Төлүүгүн төлүүгүн онтон хабыллан испэт. Ол иһин кредитный картаҕа хабалаҕа киирбит дьону мин хайыбын. Ол кэриэтэ боростуой потребительскай кредит ылан бараҥҥыт сабан кэбиһиҥ диибин. Сабан бараҥҥыт ол кредити төлөөбүт ордук кредитный картатааҕар. Хамнаспыт биэһэн тыһыынча, 105 тыһыынчалаах айфону баран кредит ылыаххайыҥ. Эр киһи бэйэтэ эрэ буоллаҕына биир да станнаах диэн эптин. Бу олохтон миэхэ туох даҕаны атын кэлэр кыаҕа суох уонна бу биир эрэ суоллаахпын диэн билэр киһи. Ото хаарыйар буар буоллаҕына оҕото туора төрүөттээх искэр көрдүүгүн. 2023 сыллаахха дии Саха сириттэн 1 миллиард харчыны чааһынай дьон түөкүттэргэ, мошенниктарга биэрбиттэр. Харчы диэн эйиэхэ тугуй? Түргэн харчы диэн суох. Киһи харчыны мунньан, үлэлээн, дьаныһан туран оҥорор. Аһаҕастык кэпсэтиэххэ харчы туһунан. Ситиһии төрүөтэ, ситиһии төрдө туохха сытарый? Бүгүҥҥү биэриим ыалдьыта миэхэ икки сырыытын кэлэр. Сандара Кулаковская кини оттон бу биһиги биэриибитигэр бастакы биэриибитигэр юрист курдук сылдьыбытыҥ уоннаттан ол юридический эрэ вопростары буолбакка биһиги саха тылын тула эмиэ кэпсэппиппит дии уонна тыкардык духовно сүтүнэн эмиэ кэпсэтэн ылбыттаахпыт. Оннук Эдуард. Аха, оннаттан бу ыҥырыыбытын наммын иккис бу биэриибитэ кэлбиккэр эмиэ эйиэхэ махталбытын тиэрдиэм этэ. Уонна билигин биһиги кэпсэтэр боппуруоспут олус диэн хас биирдии киһини таарыйар диэхпин баҕарабын. Аха. Эн социальнай ситимҥэ кэтээн көрөбүн. Кэтээн көрөбүн бу Хылтан орто булуу устууппут да биэриибитин. Ол кэн ол кэнниттэн бу тугу үлэлии хамныы сылдьарын бэйэҥ кэпсии сылдьаҕын аһаҕастык, ол иһин харахпыт далыгар көстөр диэхпин наада. Уонна кэнники бириэмэҕэ дьэ олох харчы тула олох хэп харчы тула олох күүскэ элбэх этиилэр этэҕин харчы тула сороҕор мөҕөр да курдук буолаттыгын курдук көстөр туораттан көрдөххө хэп оттон дьон дьон араастык ылынар буоллаҕа дьэ ол гынан баран туох диэн өйдөбүл бу кэпсэтиэхпит карта кэпсэтэн ыллыбыт дии Харчы кирдик хас биирдиибитин таарыйар эбит. Таарыйар эбит, ол таарыйыыта буолла баҕар туох буолуон сөп. Харчы кимиэхэ эрэ олус элбэх баар, кимиэхэ эрэ наһаа элбэҕи суох, кимиэхэ эрэ аҕыйах буолуон сөп, кимиэхэ эрэ олох ыарыылаах боппуруос буолуон сөп харчы боппуруоһа. Онон билигин бу бүгүҥҥү биэриибитин харчы тула кэпсэтиэххэ диэн ыҥырабын. Мути мин бэйэм идэбинэн юристпын билэҕин эн. Онтон юридическай эйгэ уопсайынан финансовай эйгэни кытта олус ханыылыы биир курдук харыйсан ылаллар бэйэ-бэйэлэрин сөп. Бу холобура чуолаан арбитражнай дьыаланан дьарыктанар буоламмын тэрилтэлэр иккэрдилэригэр мөккүөрдэргэ тиийэбин суутка. Онно барыта харчы. Харчы экономическэй былаан курдук дии. Хим биир хим биир сыһыаннаах курдук. Ол иһин буоллаҕына, хадда эрэ гынан билбэтинэ бэйэм бу 5 сыллааҕыта финансовай эйгэҕэ сыстан барбытым. Интириэһиргээммин ааҕан-суоттаан, хадыр кинигэлэри бастаан аахпытым, ыстатыйалары ааҕар этим, онтон үөрэххэ үөрэммитим. Финансовый консультант диэн официально үөрэхтээхпин. Онон юрист, финансист курдук бэйэбин хайыыбын сөп, ылынабын. Оннотон оннук киирэн иһэммин хайдах эрэ олус ситэрсэн биэрэр эйгэлэр эбит дии санаатым. Иккиэн юриспруденция, бу финансовай эйгэ. Уонна мин бэйэм оннук үөрэнэн туһанан сырыттахпына буоллаҕына, хаа мин бэйэм билэҕим былтайан туохпун, миссиябын. Дии дьоҥҥо хайдах гынан көмөлөһө сатыыбын. Хайдах гынан аҥардас бэйэм үлэбинэн эрэ буолбакка, бэйэм интэриэстэрбинэн буолбакка, хайдах гынан элбэх киһиэхэ көмөлөһөбүн диэн санаалаахпын. Оннук туохпунан буолана, били юридическай суутка тиийэбин, сууттастым, биир ыалга көмөлөстүм, икки ыалга көмөлөстүм, биир тэрилтэҕэ көмөлөстүм, биирдиилээн курдук. Хайдах эрэ маннык элбэх киһини хаппат курдук, дьайыым кыра курдук. Ону хайдах эрэ хайдах гынаммын элбэх киһиэхэ көмөлөһөбүн диэҥҥэ буолан сырдатар үлэ хайыыр. Быраап туһунан, сокуон туһунан, финансовай эйгэ туһунан, харчы баай дуол туһунан кэпсииргэ тугу билбиппин аҥардас үллэстэбин. Онон наһаа интэриэһинэй бэйэм олох сэргээн интэриэһиргиибин аҕай бэйэм хас сыр аайы тугу эрэ биллэхпинэ, олохпор туһаннахпына, кэтээн көрдөхпүнэ курутун үллэстэн иһэбин. Оннук гынаммын дьэ ити финансовай эйгэҕэ эмиэ киирдим диэхпин сөп. Бу определение курдук этиэххин сөп. Финансовая грамотность диэн тугуй? Финансовая грамотность диэн хатаан харчыны сөпкө туттуу диэн. Харчы кэлэр бу денежные потоки диэн ааттанар сөп. Харчы кэлэр хатаан ону туттуу диэн. Бу маннык хамсатан, харчыны хамсатыы диэбит курдук буолуон сөп, уурунуу диэн буолуон сөп, үлүннэрии буолуон сөп, барыта киирэр. Хатабыл уонна билии бииргэ. Аҥардас билэн баран буолбакка эрэ олоххо туһанар буоллахха хатабыл үөскүүр. Вот, онон ити бииргэ туһаннаххына финансовай билии курдук, финансовая грамотность буолар. Ото киһи бу үбү-харчыны сөпкө туһанарыгар. Туох мэһэйдэр көстөллөрүй? Туох мэһэйдэр диэ. Мин анаабар бастатан туран билии тиийбэт. Бу өттүтүгэр сырдатар үлэ хаһан да барбатаҕа. Биһиэхэ үөрэххэ суох этэ. Биһи математиканы үөрэппиппит дии, геометрия, алгебра диэн курдук этэ. Баһаамый чугаһа диэн ити эйгэҕэ дии. Уонна оскуолаҕа да суох этэ, уонна билигин оскуолаҕа киллэрэн эрэллэр диэн истибитиҥ. Оҕолоргор баара булайыаха дии. Сорох тохтолго Баар курдук ээ. Ону мин аҥар харахпынан кэтээн көрөрбүнэн, көрдөхпүнэ хайдах эрэ атыннык үөрэтэллэр. Олоххо сыһыана суохтук дуу диэн мин хайдах эрэ бэркиһиибин. Тоҕо диэтэххэ, судаарыстыба өттүттэн бу бюджет тыырыыта оннук курдук хайдах үөрэтэллэр эбит. Аҥардас хас биирдии киһи тус харчыта хайдах ону туттуохтааҕа, хайдах тыырыахтааҕа, хайдах үлүннэрэн мунньан улаатыннаран кэнэҕэскитин туһаныахтааҕа диэҥҥэ хайдах эрэ үөрэппэттэр дуу диэммин хайдах эрэ ханаархыыбын эмиэ. Ханньыйабын ол түгэҥҥэ дии. Ону мин санаабар кыра-кыралаан баран иһиэ, дьон интириэһиргиир. Уонна хас биирдиибитигэр сөпкө этэҕин, хас биирдиибитигэр сыһыаннаах. Харчы диэтэххэ, сыһыана суох киһи суох буоллаа дии. Хим биир. Хим биир хайда эрэ киһини соһутар даҕаны, үөрдэр даҕаны, кими эрэ били санньытар санаатын түһэрэр эмиэ эйгэ буолуон сөп. Олохпут биир өрүтэ. Бу маннык көстүү баар. Бу билиҥҥи бириэмэҕэ билигин харчыттан элбэх быһыылаах тулабыт өттүтэ. Билин кредитнэй картанаттан уҥа-хаҥас эрийэллэр, дьик күннэр эрийэллэр. Кредит ылаҕын дуу, кредитнэй карта ылаҕын дуу, бу ылаҕын дуу, дьэ хас биирдии Мин саныахпар ынык үгүс элбэх киһилэр булахта. Tokkо ол ылалларыгар дьоннор буоллаҕына бары ити этэрин курдук билиилэри билии уоҕуттан араастык туһаналлар буолла. Иэс бөҕөтө өссө киирэн иһиэхтэрин, сөп киирэн иһиэхтэрин олох долговой ямаҕа алла. Уонна ити юристэргэ этилэр буолла биһиини баһаста банкроттаатар. Туораны курдук эмиэ бааччы. Ичи тула эмиэ кыратык ханааҕын. Кредитнэй карта диэн бэйэтэ улахан хабала. Кредитнэй картаны хатаан туттар киһи туттар, бэйэтэ инструмент дьиҥэр. Хатаан туттар киһи туттар. Мин холобура сүбэлиирбинэн кредитнэй картаны аҥардас беспроцентнай кэмигэр, бырыһыана ааҕыллыбат кэмигэр туттуохтааххын. Араас бааннарга араас. Кимиэхэ эрэ биир ый, кимиэхэ эрэ 5-6 күн, кимиэхэ эрэ 100 күн. Ол кэм иһигэр хатаан бэйэҕин сааһыланан туттар эбит буоллахха, баҕаста тутун. Оттон хатаан туттубат, ол кэми аһардан бараҥҥын хатаан төттөрү уга охсубат буоллаххына, бырыһыаҥҥа бардын даҕаны хабала. Тоҕо диэтэххэ, бу кредитнэй картаҕа аҥардас ылбыт суумаҕын эрэ бырыһыаннаабат туох баар улахан лимиититтэн барыттан ааҕыллар. Уонна бырыһыана олох улахан буолар. Отуттуу түөрт онну бырыһыан кредитнэй карта хабала курдук ыла турар. Аны минимальный платеж диэн төлүөххүн сөп. Төлүүгүн төлүүгүн онтон хабыллан испэт. Ол иһин кредитнэй картаҕа хабалаҕа киирбит дьону мин хайыбын. Ол кэриэтэ боростуой потребительскай кредит ылан бараҥҥыт сабан кэбиһиҥ диибин. Сабан бараҥҥыт ол кредити төлөөбүт ордук кредитнэй картатааҕар. Холобура дьон тоҕо онно тиийэрий? Тоҕо кредитнэй картаҕа киирэрий, аны туохха киирэллэр дии? Били микрозаймы диэн. Деньги до зарплаты диэн. Онно киирэллэр. Тоҕо киирэллэр? Уурунуулара суох, хаһаас харчылара суох. Подушка безопасности диэн билигин били истибитим буолуо дии. Наһаа баар дии. Дьоҥҥо тарҕаталлар, сырдаталлар эмиэ. Ол онтулара суох буолан, кыып-кыра хамнас бу суумма тиийбэтиттэн хамнаска диэри кинилэр бараннар 10 тыһыынча, 20 тыһыынча, 30 тыһыынча баран ылан кэбиһэллэр. Ыллылар, бүттэ. Эмиэ онно эмиэ кыра кредит үөскээтэ, эмиэ бырыһыан ааҕылынна, эмиэ бу просрочка баран хаалыан сөп. Итинник курдук бара турар. Хаһаас харчы хоҕут. Отукар бу орто среднестатистический киһини ылыахха да, орто хамнастаах киһи. Холобур, чэ 5 тыһыынча. Диэххэ 5 тыһыынча киһи хамнастаах үлэтигэр уонна ол хамнаһыгар эрэ олорор буоллаҕа ыйга. Хамнаһан биир ый, биир ыйга 35 тыһыынча. Ол 5 тыһыынчаттан чэ уона кварплата барда бензинэ күн аайы биэстии мөһөх диэтэхпитинэ 15 тыһыынчата. Туохха барда 105 тыһыынча буолла, 105 тыһыынчата хаалла. Аны ол 105 тыһыынчатыгар чэ аһылыгар күн аайы тыһыынча, ну, Тыһыынчалыы. Аһаатаҕына көрдүҥ, уже бүттэ. Хамнаа бүттэ. Ну, даже тугу даҕаны бэйэтин баҕарарын ылбат даҕаны ыллаа. Холобур аха. Кырыымчык. Кырыымчык. Оны кини инник түгэҥҥэ хайдах тахсыахтааҕай, инник түгэҥҥэ кини хайдах хамнаныахтааҕай холобур. Хас да хамнас буоллун дии, хас даҕаны дохуот буоллун, ааҕының диэн мин сүбэлиибин. Ааҕыҥ диибин дуу, ааҕының диэн сахалыы хайата сөп буолар эбитэ буолла. Ааҕыны диэн саныыбын сөп. Күннэтэ ааҕыны. Дохуот кэллэ бачча, ороскуот кэллэ бачча диэн онтон барыта хааланар. Ону дьон сүрэҕэлдьиир, эбэтэр куттанар. Хас суума таххарын билиэхтэрин баҕарбаттар. Хайда эрэ чаҕыйаллар. Ээ, экономияҕа күһэйэн кэбиһиэхпит дии саныыллар. Экономия буолуо, дьэ, бэйэҥ хааччахтаныан, ону ылыма, маны ылыма, били оҕор да ханнык буолар бытта. Дьэ гыныма да гыныма диэбит. Оннук курдук буолан тахса диэннэр куттаналлар. Дьиҥэр, ааҕыныы диэн аҥардас экономия диэн буолбатах. Ааҕыныы диэн эн бэйэҥ бэйэҕин кытта билсэҕин. Бу туохха анаан эн туох киһигиний, туох интэриэстэрдээххиний, олоҕуҥ хайдах баран иһэрий, ханна харчыгын ыытаҕыный билэҕин бастатан туран. Оннук биир ый ааҕыныан, иккис ый аахтын, үс ый аахтын статистика таххан кэлэр, анализтыаххын сөп онтукаан. Хайа категорияларга, хайа хайысхаларга эн харчын ордук барар эбитий? Хайа өттүн ылаҥҥын оптимизациялыаххын сөбүй? Оптимизация диэн экономия диэн буолбатах, сөптөөҕүн булларыы диэн курдук. Хороҕор биһи сыр мырыытан кэбиһиэхпитин сөп. Мээнэ халтайга диэбит курдук дии, уу-хаар курдук аахпакка хаайатахпыт оннук баран эмэ сөп. Оннук барбатын диэн анализтаарыбыт, ырытаарыбыт, ааҕынабыт бастатан туран. Ол кэнниттэн дьэ дохуоту ороскуоту кытта үлэлиибит. Хайдах гынаммыт ороскуоппутун оптимизациялыыбыт, хайдах гынаммыт дохуоппутун улаатыннарыахпытын сөбүй. Ол биэһин тыһыынча диэн чахчы кыра. Билигин официально этэн этэрбит буоллаха дии, статистиканан 100 тыһыынча курдук. Орто хамнас диэн. Оото эн хамнаһын 5 тыһыынча буоллаҕына, эн орто хамнаска тиийбэт хамнастааххын кыра диэн. Дохуоккун хайдах гынаҥҥын улаатыннараргын толкуйдаа диэн. Хайдах гынан араас бар ньыма эмиэ онно. Холобура биһи биир дохуокка үөрэнэн хаалбыппыт. Хэбиэскэ дьон оҕолоро, кэминээҕи дьон оҕолоро бу биир дохуот кэннэ хамнас кэллэ, онтукаан тутус толор диэн. Оннук ханааны биһи уларытыахпытын уларытыах тустаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, били өрүс курдук буолла. Дохуотуҥ өрүс курдук сүүрэ сытар. Биир эрэ сүүрүктэн кэлэр өрүс төһө элбэх уулаах буолуой? Элбэх сүүрүгүнэн, маны сүүрүгүнэн үрүйэттэн барыта киирэн мунньустан дьэ олох күүстээх уу үөскүүр. Ол оннук курдук биһи ситиһиэхтээхпит. Диверсификация диэн бар. Хаамай бу сүрүн харчыга сокуон диверсификация. Бииргэ эрэнимэ диэн. Бииргэ эрэнимэ. Хас да иһиттэн дохуоттаах буолтаах. Биир дохуотун тохтуур түгэнигэр эйигин бу быыһыыр. Бу, бу хайыыр кэмигэр, бу хааччахтанар кэмигэр бу манан сүүрэн кэлэр. Ол иһин ити дохуокка эмиэ диверсификация. Онон киһи толкуйдаан көрдө баһаам баар инник ньыма дьиҥэр дохуоту хайдах да хамнаһым эрэ баар онон бүтэр диир буолбатах. Хим биир туох эрэ баар. Онтон ол боростуой это маны киһи боростуой киһи такуйна бу кыдычы эбии дохуот тиитибит ти олата эбии киһи тугара хатыахтаах диэн өйдөбүккэ. Аны киһи олорор мин үөрэтэртэн атыны тугу да хатаабаппын. Или ас астыыбын, онон тугу хатаабаппын диир буолла атыны. Холобурда, онно мен хайдах оҥоруохпун ол хаччыны диэн. Холобур кини көрдүүр буоллаҕа. Ол аата бу сүбэ быһыытынан кини көрдүү хатыахтаах диэн буоллаҕа да ол Көрдүү хатыахтаах. Аны маннык аҥардас хатаабаппын, бүттэ олоробун диэн буолбатах. Хатаабаппын, ото тугу хатыахпын сөбүй диэн. Үөрэх баар дии. Билигин курдук элбэх үөрэх ыһылла сытар үөрэх суох. Онлайн киирдин даҕаны аҥардас бу туохха тиийэн социальнай ситимнэргэ даҕаны киирэҥҥин уроктары көрдүн, видеолары көрдүн үөрэниэххин сөп. Чугас дьонтон баран үөрэниэххин. Мастер-класстар бааллар, курстар бааллар, үрдэтинии баар. Киһи аҥардас төбөтө били арыллыан наада. Биһит манна сытар бу хааччахпыт. Бу манна хааччах сытар. Хатаабаппын, хоох, маны эрэ билэбин, суолбут биир диэн. Ону буолбатах суол элбэх, элбэх олох ыллыгы барытын көрүөххэ наада. Ону хайда эрэ киһи били бэйэтин төбөтүн кытта үлэлиэн наада дии саныыбын. Психология наһаа хайыра. Туохха хаччыга дьайар. Биһиги дьон хөп Боростуой киһи бу этэргэ үчүгэй баагудуйти. Ол тур баран гын иҥин диэн, ну, хада чэпчэки баайдык иһиллэн диэбэтэ диэн. Онтон бу экран нөҥүө олорор киһиэхэ, эчэ эһиэхэ этэргэ үчүгэйттэн бэйэҕит бу ол талаан бөҕөлөөх эбиккит диир буолла кини да. Онон хамнар эбиккин муннаттан миэхэ хуох да хуох диир буолла холобур кини. Хас биирдик ону дьиэттиҥ ди баккааччах төбөтүн иһигэр сытар диэн. Оны оны ол төбөтүн иһэр кини билиин киирэн аны тугар да куйдаан онтон аһыллан тахсыан наада диэн хаддара бэйэтэ ону хайыан наада буоллаа дии оннукка тиийиэн наада диэн аны бу маны эбиим дии то бу билин подкаст курдук кэпсэтэ олоруохха да мин эмиэ бэйэм ханааларбын кыратык эмиэ эбии этэ олоруум дии ол итири биһан тыһынча хамнаспытынан олох мода буолла дии билин айфона хоох киһи диэн хоох Бар сол. Мин баарын ти хагалан диэр эттим ди биһан тынча уже ырыппытым отта битте хаччы хоох хаччыта хоох Ол гынан баран, айфонуларга кредит киирэллэр быһылаах диибин, только бары. Ити туох көстүүтэ ити? Холобур, итиннэ көстөр быһылаах диэн дьон туох бардык иһиллиэһэ бар, ыарахан бардык кимнээх хара баар аһыыты киириэ эн хамнаспыт эппиэттээбэт ити айфонуларга, ну бырастыы гыныҥ. Уонна ол 105 тыһыынчалаах айфон ылан бараммын бу блогердар эһиэхэ наада булун сөп эһэл ыаххытын сөп буолуо дии. Онтон тоҕоон бырыһын гиэн аата уох буолла дии. Эн хабиаһын ханааҕын? Хөпкө таҕана бүгүн ровно көрүстүм биир дьүөгэбин кытта. Ону этэр билигин дьон олус хайыр диир. Ымсыыран ымсыыры кэмэ диэн. Били социальный ситим баар буолан дьон көрөр ким туохтааҕый, туох маллааҕый, ким бары айфоннаахтар, ачча айфон ылабыт диэн. Маргулан этэр дии Сисимбай казах миллиардера. Саамай сыыһа оҥороллоро бу дьадаҥы дьон хаччыга кыаҕа суох дьон холобура саамай улахан сыыһалара диэн бэйэлэри кыаммат эрээрилэр бэйэлэри тугу ыарахан атылаһаллар диэн эппиэттэспэт эрээрилэр атылаһаллар холобура хамнаспыт биэһэн тыһыынча сүүс биэһэн тыһыынчалаах айфону баран кредит ылыаххайын эбэтэр олох кимтэн эрийэ сылыла бу хайдар ылыаххайын эбэтэр бу билигин мунньууппутун бартык кутан кэбиһэбит Оннук буолуохтаах киһи бэйэтигэр сөбүгэр көрөн ити финансовай былааннаах киһи, ааҕынар киһи химбик көрөр. Бу айфомум миэхэ туохха наадалааҕа чахчы. Үлэлиир инструменым дуу, мин хаччылаһарбар, үлэлиирбэр, хамнастанарбар хайда эрэ дьайыа дуу, дьайымыа дуу, аҥардас дьоҥҥо баарын иһин эрэ мин көҕүйсэммин ылабын дуу диэн эмиэ. Киһи инникки арыйча боростуой оҕустук уонна бэйэтэ сахаҕа баар инникти критическое мышление диэн э критическое диэн оҕото били дьоҥҥо барытыгар баар очо мин туох курдук олох били батыһан баран испэппин ынах курдук диэбит курдук э бэйэн хайда эрэ хайыгын толкуйдугун арай кинилэр сыыһар буоллуннар диэн сахаҕа баар саханы толкуйдуур холобура атын били тун кэтээн көрдөх атын сиргэ холобура оннук буолумуон сөп мин санаабар саха олох тыыппалааман толкуйда онно ким эрэ элбэх киһи бардын даҕаны көҕүйсэн барымын сөп кини толкуйдун сөп ээ уох диэн сөп ол иһин онтукабытын киллэрдэхпитинэ мин санаабар бу финансовый өттүгэр эмиэ туһалаах буолуон сөп дии саныыбын. Онто эптибит киһи ымсыырар диэн. Бу билигин социальнай ситим наһаа кирдик үөдүйэн, бу биһиэхэ арҕааҥы да иһиттэн буоллун да, бу туох курдук наһаа кирдэ мода курдук кыахтаах дьоннор элбээттэр, ону көрө-көрөбүт ту биһи ону эккирэтэ сатыыбыт кинилэргэ баар ол үс миэтэрэлээх телевизор ылабыт, дигинэ биир миэтэрэлээҕинэн даҕаны көрүөххэ сөп буолуо да үс метрдээх телевизор ылабыт там киһи барыта крузагын аһыйдар мин эмиэ крузакпын аһыйдыахпын наада да уонна дигэн ну бырастыы гыныҥ финансово эппиэттээбэппин мин хомойуох иһин буллаайы да уонна ол кыаҕым таһан тиийэммин кредит билин барытын биэрэллэр дии ол же крузакпын туохха эмэ биэрэн эпэ миигин ол биэс мөлүйүөнүмэ хаһан бүттэлэр диэн баран бырсыдыгытта эмиэ хабылаҕа киирэһэн курдук буолан таххар онтон дьэ ол киирбит киһиэхэ төбө ыарыыта ну чахчы буолар буолла сүгэһэр сүгэһэр буолар буолла дьэ онно төрүөхпүтүн наада буоларга тиийэр буолла хайа да балаһыанньаҕа дьэ киириитэ буолар то оннук киирбэттэригэр ити ымсыыбытын туттарбыт туттунарбытыгар биһи хайдах Ис дьиҥҥин хайыырым буолуо. Эн кимҥиний дьиҥнээхти диэн. Киһи ис дьиҥин биллэҕинэ, бэйэтэ дии, чахчы мин баҕарабын дуо ол крузагы диэбит. Эбэтэр ол айфону мин оччо баҕарабын дуо диэн. Оччом сыырабын, чахчы наада дуо диэн. Бэйэн киһи ис дьиҥинэн һырыттаҕына, кимиэхэ эрэ көстө сатаан дуу буолбакка, обществоҕа миэстэҕин була сатаан дуу буолбакка, ханна эрэ бэйэтинэн һырыттаҕына, бэйэм билэбин диэн. Мин бэйэм билэбин ээ диэн. Миэхэ чахчы наада. Ону биллэҕинэ дии саныыбын уонна өссө ити Виктор Франкл диэн баар, истибитим буолуо, психотерапевт аан дойдуга концлагерьга кини тыыннаах хаалбыт. Ону киллэрбиттэрин, онно олоронор кинигэ бээ суруйбут, хайаан баран ол кэнниттэн төбүллэн турар. Ону кини туох диир, Франкл человек, который не знает смысла, ищет удовольствие диир. Ол аата били олоҕор туох эрэ улахан ис хоһоон суох. Тоҕо мин бу орто туруу бараан дойдуга олоро кэлбиппиний, туохха ананан олоробунуй, тугу гыныахтаахпыный, туохха талаһабыный диэни дьиҥэ суох, ол иһин быстах үөрүүгэ барар. Массыына тулаһар, мал-сал ылар, ханна эрэ баран кэлэр, били баран кэллэ, үөрдэ, хомойдо төттөрү кэлэн баран. Тугу атласта, кыратык айаннаата, онто сыаналаан бүтэн хаалла. Онто үрдүк туора кинини баар хамсатар күүс баар буоллаҕына, кини ол санаатынан олорор. Ол онтон астынан күнүн холобура туора идеялаах буола кинигэ хоруйар үһүсэ барай. Или туора гынар ди. Ол киһи уонна бүгүн биир страницаны хоруйда, биир сирэйи хоруйда. Оччо онтон астынна, онтон дуоһуйда. Киниэхэ улахан оннук маннык бу потребительскай туох күрэхтэһии наадата суох курдук. Итиннэ эмиэ киһи ис дьиҥин билиэхтээх. Кимминий мин диэн. Туохха кэлбиппиний диэн, уонна арый туох дириҥ соҕустук көрдөҕүнэ, мин санаабар ити үрүт үрдүгэр бу чычаастык сылдьар туохтан тэйиэн сөп дии саныым. Ымсыыттан, дьоҥҥо баарга туохха эрэ көҕүйсүүттэн. Аны маннык да гынан көрүөххэ. Ханна эрэ биир маннык этиини аһаска кэпсэтэллэрин иһиттим ээ. Эр киһи бэйэтэ эрэ буоллаҕына биир да станнаах диэн эптин эптэ биир аҕыйах аһы аһыы даҕаны диэн ылалла улаханнык туохха наадыйбат курдук диэн бу материальныйга эр киһи онтон чүөчэлэннэҕинэ хаҕаланар диэн дьэ туга ол талаһыыта тугу эрэ ситиһиитэ дьэ атыылаһааһына туга диэбит курдук ол иһин дьахтар киһи чүөчэ киһи аҕалар дуо диэн ити холобур туох өттүн эн бэйэн Бу аҕыйах нэдиэлэ иһигэр бу биир нэдиэлэ буолуон сөп. Иһигэр итини төрдүстээн иһиттим. Бу итинник этиини. Эр киһи улахаҥҥын аадыйбат. Диван баар буолла, телевизор баар буолла, кыратык аһаата дөһөп буолуо диэбит курдук дии. Онтон дьахтар киһи кэлэн дьэ ол наада буолар, бу остуол наада, шторабыт хаддере хайаабыт, оннук бу хамсатар күүс диэн. Чахчы баар суол курдук олоххо кэтээн көрдөххө, дьахтар киһи диэн атын айылҕалаах буолла дии. Киэргэтэр, кини атыннык көрөр, киниэхэ хаддере атын кэрэ, кэрэҕэ талаһар диэн. Ол иһин атын айылҕалаах буолан хамсатар күүс буолуон сөп. Онон дьахтар ханаатынан, кини өйүнэн ханаатынан, кини баҕатынан толоро сылдьыбыт эр киһи хайдар мин кэтээн көрүүбүнэн эмиэ били кини кэргэнигэр үчүгэй буолаары, кинини үөрдээри хамсанан хамсанар туура хаҥаны киллэрэр, туура хайыр. Ол кэриэтэ били баар булааччылар хабыллыбыт эр дьон. Дэрэ, дьэ чэ, ол бу буолума диэбит курдук. Оннук буоллаҕына, мин ханаабар улаханна хайдыбат дии саныыбын. Хим биир инник ким эрэ хамсатар, аҕалар уу курдук буолдьахтан бэйэтэ айылҕатынан уу курдук бир киирэн сүүрүгүрэн хамсатар буолуохтаах алгыны, эйгэни ол курдук эр киһи хамсанан киирэн барар. Оннук баар суол. Дьахтар туох диэн этиини истибитим. Тугу бүөлүүр диэн баара. Куһаҕан тугу барытын кини бүөлүү иһдэр диэн. Холобур, тастан киирэр диэдэ дьахтар киһи туга үлэтэ. Холобур, эр киһи эр киһи бэйэтэ бытаан хаҕыс дии. Этэҕит дии, араас оҥорбоппут кини. Бытаан дии. Онтон дьахтар киһи олох Хэбидигин оҥорох суохха түргэнник дьэ түргэн тарҕан бөҕөтө эр киһи бытаан токуйдуу бытааннык хайыырбат да холобур оннук өбүс көстүү бар дии. Баар. Психологтар эпитаасыкка бу дьүөгэм кэпсээбитэ инньэ диэн чахчы эр киһи хайыыр диэн ары бытаан оҕустук. Ону биһи били аһары түргэтэтэ сатааммыт күүппэппит. Ол эрээри эр киһи оҥордоҕуна олохтоохтук оҥорор. Олохтоохтук, олох уурбут-туппут курдук, дьэ онно туохтук оҥорор булаа дии. Дьахтарым булааны холомтаныгар дылы тиийэр дылы түөрдөннө олорор ханаата дии. Урут уруккаттан этэллэр дии. Өбүгэлэрбит ол курдук биһиги оннук буолан иккиэлэһэммит эр киһи дьахтар буолан бэйэ-бэйэни ситэрсэн хайыллар буллаа дии. Араас ситиһиилээх буолаллар. Бу социальнай ситимҥэр бэйэҥ ыйыппыт этиҥ. Хаччыны ким тутуохтааҕый диэн. Эр киһи дуу, дьахтар дуу диэн. Оннук ыйытыылар олох аһаа элбэхтэр. Ону туох диэн баар. Ханнык даҕаны бу биир быраабыла диэн биллэн турар суох. Араас дьиэ кэргэҥҥэ араастаан бар. Биир дьиэ кэргэҥҥэ ким эрэ биир киһи тутар. Эр киһи буолуон сөп, дьахтар буолуон сөп. Биир дьиэ кэргэҥҥэ тус-туспа хаччылаахтар, икки онтон кыттыһаллар. Оннук да баар. Олох да кыттыспат уочатынан төлүүр дьон бааллар. Мин билин төлүөм, аныскайан төлүөн, маннык-маннык олорор дьон. Барыта хөп түбэһэр диэн курдук. Ол эрээри мин санаабар дьиэ кэргэҥҥэ харчыны биир киһи тутара диэн хоччо тоһуох дии Уопсай семейнэй бюджет диэн баар буолуохтаах дии саныыбын. Уонна хас биирдии киһи, эр киһи да буоллун, дьахтар да буоллун бэйэтэ бу карманнаах, бэйэтэ карталаах, бэйэтэ счеттаах буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу оннук буолбатаҕына ханна эрэ оҕо саас курдук дии. Хайатара оҕо балаһыанньатыгар киирэн хаалар. Төрөппүттэн көрдүү сылдьар курдук. Миэхэ бу бүгүн эбиэттиирбэр хачыта биэрэрэ диэбит курдук. Оннук буоллаҕына мин санаабар ити дьахтар киһи икки ардыгар сыһыаҥҥа эмиэ дьайар буолуон сөп дии саныыбын. Тус-туспа ордук курдук. Уонна туохха эрэ уопсай бюджеттара эмиэ баар баара иһин биллэн турар. Оҕолорго, дьиэҕэ-уокка, аска-үөлгэ. Оттон бу маннык көстүү эмиэ баар һэ. Биир дьиэ кэргэҥҥэ чүөчэ эрэ үлэлиир. Олох хамнанар, хамнанар, олох дьиэ олох поезд курдук этэҕин дии. Аныгы дьиэ кэргэҥҥэ аныгы элбэх. Эрин кэтэспэт, эри ылбытан сылдьар, ну чэ хаһан эмит оҥоһундаҕын оҥоһолло, чүөчэтэ дьэ олох күддүү да күддүү, танка курдук барыы да барыы дьэ хаччы оҕотун ити аҕалар аҕалар эриҥ эрэ олорор. Ну, вроде бы дьиэҕэ дьиэ үлэтин оҥорор буолла, там барытын хатыыр, оҥорор, там үлэлиир. Иннэ туох үөскүүр дуо диэн. Холобур, чүөчэ бара турда дьэ, эр киһи буолла кыратык кэннин дьиэ хаала алла чөттүтүгэр. Иннэ икки киһи өттүтүгэр сыһыаннарыгар туох үөскүүрүй эн санааҕар? Мин санаабар чахчы отон иккиэн иһин тэҥ оҕустук барыахтаахтар дии саныыбын сөп. Дьахтар киһи хамсанар буолла, дьахтар да хамсанан, эр да киһи хамсанан, бэйэ-бэйэлэрин маны ситэрсэн биир үҥкүү курдук буоллаа. Биир киһи биирин хара хайаабат. хаалан хаалын. Кини этэр, мин мени бу, ну, мени бу батах диир, һэ? Мени буолтах, мин хамнастаахпын Уота бутта барытын нормально. дьахтар сүктэ. Аха, дьахта хүктэ, уонна кини гастыы турда, һэ? Эрэ бол, эриҥ буолла этэр, ну, простыгын, мени бол батах диир буолла да мин хамнастаахпын дии үлэлиибин кырана хас эрэ тыһыынчаны аҕалабын бар бутта үлэтин оҥорор дьиэтин оҥорор там барыта үчүгэй эн кини бэйэтэ күддьэ күддьэ бара турар ол кэргэниҥ эрэ сылдьар инникки чи ичи ота мин эн этэргин өйдөөтүм иккиэн барыахтарын наада диэтэххинэ ол идеальный вариант идеальный вариант хайаҕа һырыттым быйыл хайаҕа һырыттым һэ ону булааны хирдьиттээхпит дьөгүөр диэн ону оонньоон этэн курдук этэр тыллаахтар хаалбыт хаалар диэн. Хаалбыт хаалар. Манныкка эмиэ хаалар. Ким хайдыан баҕарбатах, ким үлэлиэн, хамсыан, киириэн, тахсыан баҕарбатах, ситэрсэн биэрбэт эбит буоллаҕына, холобура дии, хаалан хаалыан сөп. Чахчы. Оннук куттал баар, оннук элбэх арахсыы баар. Дии иирсээн баар, үөскээн хаалар дьиэ кэргэҥҥэ. Хин бэйэ-бэйэлэригэр хөптөөх оҕустук алтыһа-алтыһа хайдыахтаахтар дии саныыбын. Сайдыы бииргэ барыахтаах, ким эрэ тэтимэ араас-араас буолуон сөп. Ол эрээри алтыһыы онно быстымыан наада. Алтыһыы быстан хаалла, кэпсэппэт буоллулар, өйдөспөт буоллулар, эйгэлэр улахан атын буолан хаалла, тэссии барар буолааччы, арахсыы барар ол кэнниттэн. Холобура, дии. Хаччанаттан хылтаан элбэх ыал арахсар. Оннук буолар ол иһитэбин дии. Биир киһи кидик бара турда даҕаны, биир хаалла даҕаны хим биир үөскүүр. Хим биир үөскүүр. Провал үөскүүр. Хайда буола иһиннэ. Ону туох курдук буоларга тиэ кэлэм ол чэ гаста диэккин эби диэки курдук буоларга тиэр буолла. Ата хаалбыт хаалар ол иһин оата ол киһи хаалбыт киһи бэйэтин туга буолла. Талбыт суола хас биирдии киһи бэйэтин суолун бэйэтэ тэлэр, бэйэтэ талар. Ону ону хаалар суолу талбыт буолла хаалан хаалыан сөп. Эбэтэр аҥардас били манна тугу бутуйуохха сөп. Ким эрэ били хайдар тэтимэ, хаччыда оҥорор тэтимэ, үлэлиир тэтимэ атын буолуон сөп. Ким эрэ үлэлиир тэтимэ атын-атын буолуон сөп. Эрээри иккиэн бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэллэр, хим би ситэрсиэхтэрин сөп. Хайалара эрэ эн этэрин курдук гаастыыр, хайалара эрэ арыычча бытааннык туормаһын тутар өттө буолуон сөп эмиэ. Ааҕар суоттуур буолуон сөп, дьиэ кэргэҥҥэ атын өттүн оҥорор буолуон сөп эмиэ. Холобура дии эйгэни оҥорор буолуон сөп, оҕолору көрөр буолуон сөп, хаһаайыстыбаны көрөр буолуон сөп. Оннук хитэрсэн биэрэр эбит буоллахтарына оннук барыахтарын сөп холобура. Хитэрсиитэ суох буоллаҕына, алтыыгыта суох буоллаҕына тус-туспа биирэ хаалла, бытаан баайдык биирэ олох бара турар, олох күрдьэ турар. Оннукка биллэн турар хаалбыт хаалан хаалар буолааччы. Хаччы диэн биһиги бу туохтан олохпутугар тэбис тэҥҥэ олох алтыһа сылдьар туохпут буолла дии күн аайы. Күн аайы туттабыт, күн аайы онон биһиги бэйэбитин туох эрэ үөрүүлэрбитин ылабыт, туох эрэ баҕарбыппытын ылынабыт, холобур да уонна киһи хас биирдии киһи мөккүөрэ суох баай тылым олохтоох буолуон баҕарар буоллаа дии. Дии хас биирдии киһи. Онон ким ол баай тылым олох диэн эн санааҕар холобур хайдаҕый? Бары ничего этэ счастье не в деньгах диэн холобур кинилэр этэллэр дии. Эн санааҕар? Баай талым олох дии. Хим биир бастатан туран хэп харчы диэн буолла даҕаны уонна дьол диэн буолла дии. Харчы дьол уонна хадда эрэ биһиэхэ сахалар төбөлөрбүт төбөлбүтүгэр маннык курдук. Харчыны талаҕын дуу, дьолу талаҕын дуу. То бу биһи холбообоппуту кээн. Холбуоххай. Холбуохха тоҕо диэтэххэ аныгы олоххо, аныгы ирдэбиллэринэн көрдөххө, олус элбэх харчыттан тутулуктаах. Аспыт-үөлбүт, таҥаспыт-саппыт, үөрэхпит, дьиэбит-уоппут барыта буолла. Чуолаан саха дьонугар, бачча тыйыс условияҕа олорор дьоҥҥо харчыны кытта олус элбэх ситимнээх. Ол иһин биһи харчы дьол диэни бииргэ силбэһиннэрэммит, өйбүтүгэр-санаабытыгар киллэриэхпитин тустаахпыт. Харчылаах буоллахпытына дьоллоох буолуохпутун сөп. Дьоллоох буоламмыт харчылаах буоларга эмиэ дьайар. Ис туругун үчүгэй буоллаҕына, эн дьиэ кэргэниҥ итэҥҥэ буоллаҕына, ама үлэлиэн суоҕа дуо? Эмиэ ама хамсаныаҥ суоҕа дуо? Ол иһин харчы дьолго дьайар диэн. Дьол харчыга эмиэ дьайар. Бэйэ иккэрдигэр. Аны ама харчылаах буоламмыт, кыахтаах буоламмыт чугас дьоммутугар көмөлөстөхпүтүнэ, аҥардас чугас дьоммутугар буолбакка, норуокка көмөлөстөхпүтүнэ, туора социальнай проектары өйүөххэйиҥ, айар-тутар дьарыктаах буолуоххайыҥ. Ама ол дьол буолбатах дуо дии. Ол иһин харчыны уонна дьолу утары туруораллара олох сыыһа дии саныыбын. Оннук гынан бүтүөххэ. Диэн ыҥырыы баар оннуттан кэм көрдөрөр буллаа дии мин ыҥырыым да кэм көрдөрөр. Ити билин нуччалыттан беребеттен көрүөм. Есть маны дилерди мышление богатого человека и мышление бедного человека диэн. Холобур да, биһиги холобур бай киһи толкуйа, ну хаччылаах киһи толкуйа диэбит буоллаа дии. Уонна чэ дьадаҥы киһи диэн ыарахан дииллэр только тете буолла дьадаҥы киһи толкуйа диэн. Кинилэр бэйэ-бэйэлэриттэн уратылара. Бай киһи толкуйа уонна дьадаҥы киһи толкуйа. Барыта киһи төбөтүттэн хааланар. Биһи төбөбүтүгэр туох киирбитэ уордахпытыттан хаччыга харда сыһан барыта уратылаах. Бу харчылаах киһи харчыта суох киһи диэн дии баа дьадаҥы диэтибит даҕаны онтукабыт барыта хаамы сүрүнэ диэн уратыта диэн чахчы төбөтүгэр сыһыаныгар мышление диэн дии хайдах толкуйдууругар ким иһигэр бу хаччыны утара сылдьыбыт киһи бу баай киһи туора уорбут бу тугу сиэмэх сиэбит сибээстээх төрөппүттэрэ көмөлөспүттэр барыта бу хымыйа дии сылдьар киһиэхэ хайдах бу хаччы кэлиэҕэ дии саныыбын бэйэтэ ис иһиттэн сылдьан эрэ утара сылдьар аһыгар-үөлүгэр кэлиэҕэ хин кыра диэбит курдук баар буолуо ол эрээри онтон ордук кэлбэт тоҕо диэтэххэ кини баҕара курдук да буоллар төбөтүнэн уонна ис туругунан кэтэх мэйиитинэн олох утара сылдьар хаччыны барытын хаччы диэн кирдээх диэбит курдук оннук гына сылдьар булаа дии онтон баай киһи диэн ол ата тугу эрэ атын өйүгэр атын хаамай хаамай хайдах эрэ тугун эрэ таппыт диэн буолуон сөп буолар хаччыны атыннык көрөр хаччыны холобура туһа курдук көрдөххө төһөнөн эн элбэх хаччылааххын ол аата эн оччонон элбэх киһиэхэ туһалаабыккын диэн Хаччы диэн ылсыы-бэрсии атастаһыы. Эн аҥардас ылбаккын. Эн биэрэриҥ суох буоллаҕына, эйиэхэ хаччы эмиэ кэлбэт. Биэрэриҥ элбэх хаччыны баҕараҕын, элбэҕи биэриэххэ. Элбэҕи биэриэххэ, элбэҕи оччоҕо биирдэ утары кэлэр. Элбэҕи туһалыахха, элбэх киһиэхэ туһалыахха, оччоҕо хаччы кэлэр. Дьон нөҥүө кэлэр буоллаа дии. Оннук курдук толкуйдаатахпытына олох чыҥхатын буолар. Опсанан ити биһиэхэ урут уруккаттан киирэн хаалбыт ити сэбиэскэй кэмтэн хаалбыт диэн эбит. Өйгө хатанан хаалбыт бу установки диэн ааттыылар нууччалыыта. Хатанан хаалбыт өйгө, өйдөбүл диэххэ. Хатанан хаалбыт өйдөбүл баар. Ону дьэ хас биирдиини тутан ылан хуруйан үлэлиэххэ бэр хөп. Хаччы диэн кирдээх, харчы диэн сэрэхтээх диэн баар. Наһаа элбэх хаччыланнахха сэрэхтээх бээ, наһаалаама диэн. Хаччылаах буоллаххына ким эрэ кэлэн быдьыа диэн. Ону дьон ол иһин харчы кэллэҕинэ хороҕор хайыыр өссө. Харчы кэллэ, түстэ, хамнас түстэ, олох барыах суохха, туура ылах суохха, олох атаарах суохха харчыны түгэнник диэн. Харчы баарыттан куттанар эмиэ баар буолуон сөп. Ону аҥардас туохтар баалар. Курс мен ону ааспытым эмиэ. Психологическай курстар, хаччыга сыһыаннаах психологическай курстар баалар. Анаа минэ оннуку үөрэммитим. Тоҕо диэтэххэ, барыта төбөҕө сытар диэн кэтээн көрөбүн. Биһиги төбөбүтүгэр бу өйбүт-санаабыт кэҥии илигинэ харчы өттүтүгэр. Биһи харчыбыт элбээбэт. Киһи иһит курдук буоллаа дии, иһит курдук. Эн иһитиҥ чааскы курдук кыра буоллаҕына, киирбит ууҥ оччо. Онтон бу кэҥээн-кэҥээн истэҕин аайы оччо киириилээх буолаҕын эмиэ. Ол иһин мантыкабытын ханаабытын, онообутун, өйбүтүн кэҥэттэхпитинэ, билиибитин, хаталбылбытын ман кэҥээн истэхпитинэ, уонна бастатан туран барыта төбөттөн бо. Ылыннахпытына эрэ бу эйгэҕэ сайдабыт, бу эйгэҕэ билии баар буолар, үөрэнэ хатыыбыт, хатабылланабыт, хайыыбыт, кыһаллабыт. Оттон тоҕо дьон үөрэнэ хатаабата буолуой? Үөрэнэ хатаабат, билэ хатаабата. Билэ хатаабат. Простой дии саныыр. Бу оҕордохпүтүнэ кэлэр буола хаччы оскуола аһартахпытына бастаан алтыһабыт дии хаччыны кытта онтон кэлэр барар кэлэр барар боростуой дии саныыбыт. Эс кэлбэ кэлэр барар барар хаччын билигин суох буллаана улаата билииттэн буолбатах аҕыйах диэн билбэппин тоҕо аҕыйаҕын да оннук дии бу төрөппүттэрим буруйдаахтар үлэм буруйдаах кэргэним буруйдаах бары буруйдаахтар диэн Итини киһи жертва диэбит курдук дии олох эмсэҕэлээччи эмсэҕэлээбит киһи тугуттан балаһыанньатыттан таххын наада диэн саныыбын. Мин бэйэм буруйдаахпын диэн. Мин бэйэм буруйдаахпын, хаччым бачча, мин хамсаммаппын диэн. Мин билбэппин, хатаабаппын, үлэлээбэппин, ол иһин бачча диэн. Ким эрэ буруйдаах буолбатах. Бу киһи үлэлээбэт, ол иһин диэн буолбатах дии. Бэйэбитигэр эппиэтинэһи сүктэхпитинэ, хайдах эрэ атын буолар. Мин бэйэм барыта диэн. Барыта миэхэ сытар диэн. Киһи бэйэтин кытта бэйэтин эмиэ үлэтэ буоллаҕа дии. Оччотугар дии бэйэтин кытта бэйэтэ үлэлиэн наада дии. Бэйэтэ бэйэтэ бастаан төбөбүтүгэр дьэ ылынаммыт, хаччын таптааммыт, эн итэҕэн диэн хаччын таптыыбын диэн. Этэҕин диэн. Наачы ди. Хаччын таптыыбын диэн аһаҕастык этэр киһи. Мен хаччын таптыыбын, хаччы миэхэ чэпчэкитик кэлэр, хаччы судургутук кэлэр, хаччы бэйэтэ кэлэр. Отон аҥардас бэйэтэ кэлэр диэн бар олорбот булахпыт. Биллэн турар хамсанабыт, имсэнэбит. Инник гыннаха туолар диэханыбын мин. Туолар, туолар диэханыбын. Оттон вот ити урукку баары итэҕэлбит кэпсэтиитигэр син биир тиэрдэрди. Холобур мин тык бэйэм көрдөһө сылдьабын да. Кимиэхэ да тугу да сөбүлээбэппин да мин ким да ыйыппат даҕаны эн хайдах гынаҕыный диэн миигиттэн холобур да диэн наадыйбаппын бэйэм оҥоробун да оҥоробун онно кимтэн да ыйыппаппын оннук эһиэнэ хайыыр диэн холобур бэйэм этэбин холобур бүтээри гынар дии да маннык миэхэ көмөлөһүҥ диэн холобур да тугур туох диэтим даҕаны тиийэн кэлэр онуттан билэҕин буолар диэҥин ону баран иһэн ол гынан баран хачча эмиэ таһымнаах эбит дии саныыбын таһымнаах ити хас эрэ бу ол ити 100 тыһыынча иһинэн эмиэ диэхпитин сөп сүүстэн таххар буоллахха олох атын хамнаныы наада быһалаах аны хамнанаһыҥҥа тибэҥ эттин дии ол мин дьэ көрдөстүм уонна кэлэн олох оройбор кэлэн түһүөх курдук ханыыбыт буолла оннук эмиэ буолбат буоллаа дии тугу эрэ гыныахпытын наада ол туһугар диэн дии аны туох туһунан кэпсэтэбит да соһуччу хаччы кэлэһэн лотерея дии лотереяларга бэйэ билэбит биһиэхэ бу сыл аайы оонньоноллор бу ыйымыах тарбахпытынан ыйымыахха олор лотерея сыл аайы буолар уонна республика барыта киирсэр дьон буолна киирсэллэр баҕар бу хаччыны сүүйэн ылыам диэн дьэ холобур 10 мөлүйүөн диэн тураралар батта аны онно баары сүүйбүт киһиэнэ санаабытым ичи 10 мөлүйүөнү уже эрдэттэн биллэр этэ кини хуох гыныы диэн ичи хаччыны 10 мөлүйүөнү ол гынан баран ичи хаччы хэптээх илиигэ түбэспитэ буоллар эн санааҕар хайдах буолуо этэй Сөптөөх илиигэ түбэспитэ буоллар, хатаан хаччыны туттар киһи, хатаан хаччыны хамсатар киһи олох атыннык туттуо этэ, сөпкө этэҕин. Туттуо этэ ол харчыттан харчы оҥорон, харчы харчыны оҥорор буоллаа дии. Төрөтөн-төрөтөн диэбит курдук ол оннук гынан олох даҕаны бизнес оҥостубут да буолуон сөп этэ. Хаатар дьиэ ылбыт буолуон сөп этэ холобура. Дии. Аламаамай боростуйдук. Боростуй. Оннук кымы буолуон сөп этэ. Ол иһин харчы диэн лотереян олох мин ис-испиттэн олох сөбүлээбэт туу. Олох сөбүлээбэппин, онно улахан судаарыстыбаннай бырааһынньыктарга, ыһыах курдук дии, араас оонньууларга лотерея ыыталларын олох сөбүлээбэппин, биһирээбэппин. Тоҕо диэтэххэ, дьону туохха даҕаны үчүгэйгэ үөрэппэт диэн. Дьону боростуойдук түргэн харчыга үөрэтэллэр диэн саныыбын. Баран атлас 1002 тыһыынча, оны эмискэччи төбөҕөр кэлэн түһүө. Үлэлээмэ даҕаны, хайаама даҕаны түргэн харчы кэлиэ диэн эрэмньи үөскэтэллэр. Олох сыыһа дии саныыбын. Ол кэриэтэ ити 1-2 тыһыынчаны үөрэххэ барыахха сөп, кинигэ ылыахха сөп баран харчы туһунан, финансовай билии туһунан. Дии, эбэтэр туора атын хатабыл туһунан, дохуоту элбэтии туһунан тугу баар ылыахха сөп дии. Үөрэххэ үөрэниэххэ сөп. Ол курдук олох ити лотереяны көрдөхпүнэ олох ити почтаҕа сылдьабын курутун юрист буоламмын сууттаһарбар докумуон ыытабын курутун. Онон дьолох беспроигрышный лотереяҕа оҕонньоттор эмээххиттэр бары кэлэннэр дьэ олох атлаһай турбут буолаллар. Хаатар иккилии ол үстүү мөһөөҕү мин хайыбын, хараһыйабын. Хатта бу инник ыыталлар диэмин. Мечтальон, почтальон диэн араас аңын араас барда бар. Ону хайдах гынан дьэ дьон анаатын онотун уларытыкка хөбү диэмин кыратык кэпсии атыыбын лотерея төһө кыттаҕаты кыттыман диэн. Киһи ол аата лотерея кыттар киһи ол аата бу олохтон миэхэ туох даҕаны атын кэлэр кыаҕа суох уонна бу биир эрэ суоллаахпын диэн билэр киһи. Хайдах да гынан олоҕун уларытар кыаҕа суох ол иһин лотереяны ылар. Оннук киһи ылар. Онтон хатаан мин бэйэм уларытар кыахтаахпын, тупсарыахпын сөп, хаччыбын элбэтиэхпин сөп диир киһи хаһан да лотерея ылбат. Хаһан да ылбат. Үөрэхтээх айан дьон мээнэ үчүгдүк билиилээх дьон хаһан да ылбаттар. Итини олох сөҕөбүн. Ону ыллахтарына олох көрөммүн киһи хайгыр ити. Ханаата түһэр чахчы. Хайдах оннук буолар диэн. Онно олох хайда эрэ гынан судаарыстыбаннай өттүнэн бобуу баара буоллар ордук буолуо дии саныыбын мин санаабар. Онтон дьон биир эмит дьон эппитэ да диэхэ бу социальнай ситиргэннэр кэнники үгүстүк кэпсииһин хаччы туһунан дии. Туо аттаах дии бу хаччы туһунан олох хаччы да хаччы, хаччы да хаччы, хараҕа барыта хаччы дии курдук барта дии. Оннук курдук эмиэ булан хөп буолла дьон туораттан көрөр дьоҥҥо холобур. Оннук хаччы темата дьон барыта сөбүлээбэт темата. Ким эрэ чахчын тириэргиэн сөп. Хайдыан баҕарар киһин тириэргиир, сэргиир, хайа бу туой диэн. Хайдах гыннахпына чахчы буоларый диэн. Оттон уларытыан баҕарбат киһи туора кутталлаах киһи. Бу баай-дуол эйгэтигэр куттал бар буоллаҕына киһи хабылла алар уонна утарар. Бу туохпутуй диэн. Эмиэ диэ хаччы диэн баран аһардан кэбиһэр дии эбэтэр куһаҕаны суруйан. Ол мин санаабар хаарыйар. Ото хаарыйар буолар буоллаҕына, оҕото туора төрүөттээх, искэр көрдүүгүн. Хаарыйтарар буоллаххына, искэр туора бэйэм мэһэйдиир баар эбит бэйэбэр. Хаччыланыахпын баҕарар эбиппин дуу, хаччым тиийбэт эбит дуу, бу түтүө сааһыланыахпын наада дуу диэн киһи санааланыахтаах дии саныыбын уонна арааһы суруйаллар, олох сөбүлээбэттэр. Хаччы туһунан туох хаччы буолбатах, дьоллоох буолуохтаах, доруобуйа эрэ баар буоллун дииллэр. Хаччыга ханар буоллаххына кэччикэйгин дуо диэн баар буолар дии. Ону хаччы туһунан кэпсээтэхпинэ, сэтээччилэр хаччы туһунан кэпсээмэ, хайдах бу хирегин оҥосторгун туһунан кэпсээ дииллэр. Ол кэриэтэ, ол кэриэтэ диэн. Оннук эмиэ бар. Ону киһи үөрүөх даҕаны хомойуох да курдук билбэппин. Ханна ханна хайы реакцияларбын. Ол иһин буоллаҕына дьон араастаан хайыр. Ону харчы наһаа хаарыйар тиэмэ дии хану. Олох бу киһи тус олоҕор киирэр курдук, киһи тус олоҕор киирэр курдук, оннуттан били элбэх киһи ити иннэ механаабар ыарахаттардаах. Онно да онноҕор били ылан көрдөххө аҥардас ким эрэ аһыыр хачыта суох буолуон сөп, ким эрэ бу ханна эрэ баран кэлэр хачыта суох буоллаҕына эмиэ хаарыйтарар. Айаҥҥа барыан баҕарар, хачыта суох. Массыына ылыан баҕарар, массыына хачыта тиийбэт. Эмиэ эмиэ хаарыйтарар. Араас таһымнаах дьон барыта хаарыйтарыан сөп. Ким эрэ элбэх дьиэлээх-уоттаах массыыналаах бар яхтата суох буолуон сөп. Эмиэ хаарыйтарар. Дии. Ол иһин киһи түмүгэ түмүгэ суох бу эйгэ. Түмүгэ суох. Аны билиитэ суох чахчы киһи элбэх буолла. Мошенничество туһунан кэпсээтэхпитинэ оттон олох. Дии. Это билим биһиэхэ наһаа үгүсти. Холобур эмиэ чэ ичэ араас пирамидалар бу буоллун, топу буоллун, саха эрэ бу Дальний Восток олох бастакы миэстэҕэ турар да диэн баар. Тэһыла киинэ оҥорбуттара чэ харчы диэн хэпте. Ол киинэ оонньообутум дии. Эн дьадың Онно бэйэм сөхпүтүм эмиэ харчы диэн харчы диэн аттаах киинэ. Сериал наһаа үчүгэй сериал уһуллубута. Хаама хэпкэ гыммыттар дии саныыбын. Дьоҥҥо киэҥник тарҕатаарылар улууска бары көрдүннэр киэһэ чэйдээн бараннар дьэ харчыларын көрөллөр, холбууллар. Сериалбыт кэлиэхтээх бу киэһэ диэннэр. Ону көрө олороннор геройдарга ыалдьаннар хайдах буолбуттарын көрөллөр ис хоһоонунан. Дьэ ону элбэх киһини мин быыһаата дии саныыбын бу сериал. Онно мин кыркып кыргык кыттыгастаахпытта бэйэм үөрэбин тоҕо диэтэххэ чахчы олох үчүгэй ис хоһоонноох. Аны киинэ премьерата буолла. Премьерата буолбутугар былаана полковник полиции кэлэн махтанна, оны хибекке туттарда режиссерга. Оннук курдук полициялар кытта махтаналлар. Тоҕо диэтэххэ, 2023 сыллаахха дии Саха сириттэн 1 миллиард харчыны чааһынай дьон түөкүттэргэ, мошенниктарга биэрбиттэр. 1 миллиард кэриҥэ. Аны бу Россия үрдүнэн рейтинг оҥордоххо статистиканан Саха сирэ хаамай үөһээ сылдьар. Бу үөһээ сылдьар регионнарда. Аны саамай интэриэһинэй диэн биһи туох буоллахпыт дии. Ахсааммыт хаһый? 1 мөлүйүөн буолаахтаатыбыт дии. Ол 1 мөлүйүөн киһи 1 миллиарды бэлэхтээбиппит. Түөкүттэргэ. Төһөлөөх бу хара хуутай, төһөлөөх бу иэдээн дии. Мин ааспыкка туохха сылдьабын полицияҕа дьамын дьыалаҕа сылдьарбын түүннэри заявление толотторобу хайыбыт онно сыртахпына эмиэ хас да киһи кэлэн барда бу дьүөгэлиилэр кэлэн бардылар мошенниктарга түбэстибит эрийбиттэр баантан диэн ону харчы бөҕөнү ыыппыттар онлайн кредит ыланнар ону дьэ заявление суруйаллар ону хахалыы суруйабыт дучалыы суруйабыт дуо дииллэр по-русски пишите дииллэр о дьэрэй да буолар эбит диэхтилэр барахсаттар оннук курдук түбэлтэ олох ыарахан туох ону хайдах гынан билиини элбэтэн дии саныыбын бу атыннык биһи хайдах да харыстыыр кыахпыт суох ааспыкка туох буолбута төгүрүк остуол курдук буолбута центробаантан кэлэ сылдьыбыттара араас бааннартан кэлэн кэпсээбиттэрэ министерство финансов кэпсээбитэ ону кэлэннэр аҥардас сүбэлииллэрэ диэн билбэт нүөмэргититтэн эрийдэхтэринэ ылымаҥ диэн. Бүттэ. Атыннык көн өбөлүр кыахтара суох тоҕо диэтэххэ бу финансовай билиини элбэтэргэ элбэх бириэмэ наада буоллаа дии. Хатабыл үөскүөхтээх, өйдөбүл үөскүөхтээх, билии тарҕаныахтаах. Ол ону ол оннугар ол кэриэтэ олох ылымаҥ диэн. Төрөппүттэргитигэр этиҥ, эбэлэргитигэр, эһэргитигэр этиҥ. Билбэт нүөмэртэн туора кэллэҕинэ олох ылымаҥ диэн. Сүбэбит онон бүтэр диэн. Онон бүтэбит. Ол 1 миллиард харчы. Холобура бу бардаҕа дии. Ол аны төҥнүбэт хаччы. Бу финансовай мошенниктар дии түөкүттэр кинилэр схемаларын арыйар олус уустук. Заявление биэрэллэр дьон хас күн аайы хастыы эмэтэ заявление диэбиттэрэ. Ону биэрэллэрин полиция төһө кыалларынан үлэлиир, холуобунай дьыаланы көбүтэллэр. Онтук көрдүүргэ бу барыта финансово интернет нөҥүө барар тугу цифровой эйгэҕэ олус уустук. Бу арыйар дьыалаларын бырыһыана олус кыра буолуохтаах дии саныыбын. Аны саамай интэриэһинэй диэн онно туох этэ статистика баара. Хаамай түбэһэр дьон саастарына мин аҕам хаастаах дьон диибинэ. 6 уонна 7 уоннаах дьон түбэһэллэрэ буолуо диэн. Хуох эбитэ. Отуттан отуччака түөрдөнчөкө хаастаах дьон түбэһэр эбит үксүн. Хаамай үлэлии хамныы сылдьар бу үгэнигэр олох үгэнигэр олорор дьон түбэһэллэр албынаталлар эбит. Ол иһин били түбэспит дьоҥҥо дии аны биһиэхэ была үлэбитинэн кэлэ сылдьааччылар. Бу 2 мөлүйүөнү ыытан олоробун диэн. Бу 1 мөлүйүөнү ыыттым диэн. Кредит ылан олоробун диэн кэлбит дьон бааллар дии. Онну булана төрөппүттэрин дьэ кэлээччилэр, бииргэ бу төрөөбүттэр кэлэллэр, дьиэ кэргэнтэн онно этэллэр. Мөҕүттэллэр була. Хайдах оннук гыммыккыный? Хайдах оннук хайа? Ону ийэ барахсан ытыыр. Отто дьаҕайбытым ээ, куттаммытым ээ, кимиэхэ да этимэ диэбиттэрэ диэн. Ону били дьиэ кэргэҥҥэ оннукка түбэспит киһи баар буоллаҕына, күүскэ били олох хайаабакка, баттаабакка, өйдөөн туран буоллаҕа диэн. Ким баҕар түбэһэр кыахтаах, бу отуттаах, төрдүннээх дьон түбэһэр кыахтаах, аҕам хаастаах дьон биллэн турар түбэһэр. Олус итэҕэйэбит биһи. Аны хотугу киһи диэн диһаныбын, менталитета диһаныбын, кэнэн итэҕэйэр. Миэхэ эттээ диэн. Чахчы оннук оччоҕо улаата диэн. Кэтэх ханаата суох итэҕэйэбит биһи. Вот, инник критическэй билиибит эмиэ даҕаны саха киһитин киэнэ күүстээх диибит да буоллар, дьоҥҥо эппит тылга итэҕэйии диэн бар. Тоҕо диэтэххэ хотугу киһи били тымныы усулуобуйаҕа олорор киһи мээнэ тылынан быраҕаттаммат. Эттэ, бүттэ. Кэлиэм диэтэ кэлэр. Оҥоруом диэтэ оҥорор. Оо, ата дьон эмиэ оннук дии саныыбыт биһиги. Ол иһин түбэһэбит буолах. Быртыас сөбүлэһэр курдукпут. Сөбүлэһэр курдукпут. Бу дьиҥнээх буолуон сөп да. Оннук курдук аа. Итэҕэйимтиэ баҕайыбыт. Төттөн билии. Билии буоллаҕына билии буолла даҕаны үөрэххиттэн һин биир ньымалардаах буоллаачы методика баар буоллаайы да холобурда мен холой финансовый бу курдаха киди простой курдук те хаччы кэлэр ол хаччыны мин төһө гынаммын тута хатыахтаахпын диэн буоллаачы уонна бастаан бэйэҕэр төлөө диэн өйдөбүл бар дьарба да Хаччы кэллэҕинэ биһи ол хайыбыт диибин эбэ кэпсии сатыыбын дьоҥҥо. Кредиппитин төлөөн киирэн барабыт, бу дьэ квартирабытын, кварплатабытын төлүүбүт, ону маны бартын төлөөн баран хаалбытыттан олоробут дьэ аспытын. Ону туох эмэ хааллаана уурунуом дии саныыбыт. Биллэн турар туох да хаалбат. Кэлээтин кытта бэйэҕэр төлүүбүт, биһи кредиппитин хатаан төлүүбүт атын дьоҥҥо дии. Бэйэбитигэр төлөөбөппүт. Бэйэбитигэр төлөөһүн диэн ол аата уурунуу диэн хаччы. Бачча бырыһыанын уурунабын диэн аҥардас киһи аахта, бэйэтигэр сыал-сорук туруорунна. Хачча кэллэ уурдубут. 10 бырыһыаны ууруу диэн хаамай кыра. Олох кыаммат дьон 10 бырыһыаны угуохтарын сөп. Дьиҥэр хаатар 20 бырыһыан киириэхтээх. 100 тыһыынча кэллэ, 20 тыһыынча уурдубут. Кэлээтин кытта. Дьэ ол баар финансовай билии, финансовай де уна туох диэхэ дисциплина буолла дии. Онтон хайдыр буолла онно хаччы бар диэн. Онтон тыытан бараҕын. Тардылаан бараҕын. Онно хаччы бар аха. Онтон хайыйдар буолла нигин. Ичи хыртаҕа дьэ холобур. Ол онно дьэ ол тохыр ымсыырбыккын дуу туоххун дуу ча нар туга психологическая туга наһаа элбэх дии. Ди. Ону хайдах уурдун уран баран ымсыыраҕын да. Туттуххун баҕараҕын да. Бар булла ди. Маны бүтэрдиҥ бүтэрдиҥ. Оннан хатар, ону билэҕин. Онон мин хаччылаахпын не бастан таран билэҕин. Онно ол хаччыннан мин би туора гыныахпын хэптиэн бар була. Ол хаччыннан эн эрэх тура ханнаҕын. Бу эн эрэлиҥ. Ол онтон манна үчүгэй баайы пицца рекламата таҕыстабадына. Оо да. Хыда кэллэн. Хүрбэт иһинчалаахпын мин анна. Эн бэйэн бэйэни бастыгын. Бэйэн бэйэни ытыктааҥҥын, бэйэн инникигэр уруммук хаччыгын тыытыохтааххын дии. Мин бэйэм бэйэбэр эрэлим, итэҕэлим уонна убаастабылым түһүөхтээх була. Ууруннум, тыыппаппын. Тыытыахтаахпын. Олох ыксал буоллаҕына чахчы киһи тыытыан сөп, онно дьэ анаан-минээн хайыллар дии. Оччо киһи ону дьарыктыан наада буоллаҕа дии. Оннук дьарыктан. Туох да буоллун, о дисциплина курдук. Маны тыыппаккын диэн. Ото оҕолорго бар дии били, көрдөрөллөр диэн интернекка. Кэмпиэт биэрэллэр. Кэмпиэт ытар, ону тыытыман диэн. Тыыппатаххына, кыратык тыыппатаххына өссө биэриэхпит диэн. Ону оҕо көрөн баран турар. Би оҕо курдук таһымнаахпыт ол аата. Хаччы уурбут хаччыбытын төттөрү тутан сиир буоллахпытына. Оннук эмиэ баар. Вот, ону, ону эмиэ спортсмен курдук алата. Киһи ону эмиэ хайыан наада эбит үөрэтиэн наада эбит тоҕо ону ылбат буоларга диэн туттунуу буоллаҕа диэлох эн биир туттунуу бэйэҥ кыратык хааччахтааһын баар ону ымсыыгын эмиэ туттунуоххун наада ол пиццаны иһиирбин дуу а Оннук курдук, оннук курдук. Ону кыаммат буоллахпына ол эн төһө да мунньун ол мин баҕар биэһин бырыһыан уурам дии хасын деген оо дьэ онно Ону эн ровно ааҕаргына эмиэ биэһин бырыһыаны ууран бараҥҥын биллэн турар биэһинигэр хатаан олорбот буоллаххына оннук уруохтааххын. Хаамай бэйэҕэр сөбү толкуйдааҥҥын ыараҥтан көрөн баран ааҕан суоттаан бараҥҥын уруохтааххын. Сөптөөҕү. Ол эмиэ баар. Сөбүн талыытын. Наһаа олох күүскэ били ылсан кэбиһэллэр. Күүскэ олох ылсан бараннар дьэ экономия өтө буолар. Киинэҕэ барбаппыт, рестораҥҥа барбаппыт. Хөп буолуо бүттүбүт диэн. Оннук бары охта. Наһаа чөндүк кэпсиирдити Маргулан Сисибай. Эн олоҕуҥ таһымын намтаттын даҕаны. Биһи киинэ сылдьыбат ыал буолабыт диэн. Оннук буоллаххына, эн кэлэр хаччыҥ даҕайыыр диэн. Өлөрүөххүн да баҕарбат буолаҕын диэн. Бэйэм бэйэҕэр ытыктабылыҥ түтэн хаалар. Ол иһин олоххут таһымын намтатымаҥ диэн. Сылдьыбыкка курдук сылдьаҕыт, ол эрээри кэтээн көрөҕүт дии. Кэтээн көрөҕүт, ааҕынан көрөҕүт, онтон көстөн иһэр диэн. Уонна бу бэйэн дохуоккун элбэтэҕин. Ол эмиэ ньымалардаах. Саамай үрдүнэн дохуот элбэтээһинэ буоллаачы. Атын ситтэн. Ол эрээри миэхэ эмиэ бааллар холобура биир эйгэбэр үлэлиир дьон мин ыйга биир мөлүйүөнү оҥоробун диэн, ый аайы биирдиини оҥоробун диэн, онтукам суох диэччилэр бааллар. Ханна барарый диэн. Ханна барарый бу куораттан тахалакка олоробун дии диэн. Ол иһин булан аҥардас дохуоту элбэтиигэ эмэ барбыттар бааллар. Дохуоттара лох чахчы элбэх буолар. Онтон манан сатаҕай диэбит курдук. Манан тэстэн бара турар. Ол иһин икки өттүтэн дохуотунан даҕаны, ороскуотунан даҕаны үлэлиэхтээхпит. Онно былааннаныынан. Оттон маннык кэлэн финансовай грамотноска үөрэнэн баран сааһыламмыт дьоннор билэр дьоннордаахын да холобураннык буолуох ыһа-тоҕо сылдьыбыт. Хаччытын онтон дьэ бу эн эн ити кэпсээҥҥин иһиттим, токуйдаатым, ылынным уонна дьэ тугум тупсан киирэн барда диэн. Баһаам киһи бар онно курутун суруйаллар наһаа үчүгэй киһи аны үөрэр аҕай тыаҕа олорор дьон өссө ааҕарыттан көрөрүттэн үөрэбин сөп ханна эрэ улууска олороллор анаабыртан кытта суруйааччылар диэбит курдук интернеппит барда бүгүн кыайан киирбэтим иин диэн курдук ону киирэн үөрэммит уонна маннык аахпыт аҥардас миэхэ үөрэммит эрэ диэн буолбатах ханна баҕар үөрэниҥ диибин мин иһиттигит аахтыгыт бар кинигэнэн да үөрэниҥ диибин бэйэҕит баҕаран тураҥҥыт хайдах баҕарар гыныҥ, ол эрээри бу эйгэҕэ интэриэстээх буолун диэн. Бу наһаа үчүгэй эйгэ диэн. Бэйэбитигэр барыбытыгар сыһыаннаах эйгэ диэн. Били киһи хараҕа умайыан баҕарабын. Уонна били итиинтикэтин элбэтэн истэҕинэ, хайыннаран истэҕинэ олоҕо чахчы тупсар. Хаһаайыстыба бэйэтэ уолбут буолаллар, бизнес арыйбыт буолаллар, хуруйаллар ээ. Кэлэ сылдьааччылар эмиэ. Наһаа үчүгэй. Ону оҕолорун кытта кэлээччилэрин киһи үөрэр. Хуруйдахтарына, хайаатахтарына. Уонна ити сөҕөбүн мин бэйэм тылбын туттабын. Сахам тылын туттабын инструмент курдук ээ. Олох өсөһөн тураммын сахалыы үөрэтэбин диибин. Тоҕо диэтэххэ сахалыы атыннык киирэр. Олох пыл-пал курдук олобурос этэн кэбиһээн сахалыы махалыы дьэ өйдүүл ээ оннук эбит дуу диэн. Бу иннинэ ханты даҕаны истибитим аахпытым өйдүүр курдук этим диэн манна киирдээ диэн. Сүрэххэ киирбэт диэбит курдук. Ол иһин саха тылын аҥардас бу бу эйгэҕэ буолбакка туох баар эйгэҕэ барытыгар туһаныҥ диибин. Медицина быраастар дьоҥҥо быһаарарга сахалыы быһаарыҥ. Полиция кэллэхтэринэ тоҕо эйи нууччалыы быһаара тураҕытый бу өйдөөбөт дьоҥҥо диэн. Сахалыы быһааран биэриҥ. Оннук барыахтаах барытыгар, эйгэҕэ барытыгар. Төрүт тыл күүһэ эмиэ эйгиттэн тутулуга суох дьайар дии саныыбын. Бэйэҥ хаччыгын төһө кэдэһэн аҕаный? Бэйэм хаччыбыттан хагаланнаҕа дии барта. Бэйэм бассаан хайыр этим, ити биэс сылына түтүөрэ уруккаттан интириэһиргиир этим бу эйгэни. Уруккаттан интириэһиргиибин, олох студенныы сылдьыахпыттан хаччы ааҕарбын сөбүлүүбүн. Ааҕабын да ааҕабын. Студенныы дьон кэпиэйкэни кытта ааҕар этим диэбит курдук. Эмиэхэ 30 кэпиэйкэбин биэрэ иликкин диэн. Оннук курдук кыргыттарбын кытта хайыр этим. Ол хаҥан оннук этэ. Ааҕан-ааҕан били интириэһиргии бу эйгэ туох кистэлэҥ баарый диэн. Туох-туох кистэлэҥ бары. Аны ийэм наһаа үчүгдүк хайаабыта. Кыра оҕордох бүттэн эбит. Түөттээхпин, түбэстээхпин да эппитэн хаччыгым мус диэбитэ. Ээ. Ону муспутум манна манньыаттарбын мунньаммыт түннүккэ уурбуппут. Ону түннүккэ уурдаххына, ууран истэххинэ, мына хаптаххына бэйэтэ элбиир ээ диэбитэ. Ону хаччы хаччыны төрөтөр диэм төбөбөр киирэ хаалбыт. Оҕордох бүттэн. Онну итэҕэйэбин. Хаччыттан хаччы төрүүр диэн. Ону маннык штораны хабан кэбиһэбит, түннүкпүтүн хассын күн арыйбыппыт элбээбит этэ. Онтукабытын баты стеклянка укпуппут, уган бараммыт бааҥҥа тиийбиппит. Ону бааҥҥа тиийбиппин эмиэ өйдүүбүн. Олох түөттээхпин да биэстээхпин. Олох өйдүүбүн чахчы. Биэрбип, элбэх баа баарыта биэрбиппит, счет арыйбыппыт эбит. Онтон тугу барахсан биллэн турар экономикабыт хамсаан эмсээн дии, ол, ол буоллаҕа дии. Хаһан баҕарар оннук буолуон сөп. Аны биһи били кэлэйэн хаалабыт. Экономика билин хамсааһын барда, пандемия буолла, фондовый рынок түстэ, ол быраз деноминация, девальвация, ол быраз элбэх була биһиэнэ дии курдук Россия экономиката хамсыыра диэн, халлаан курдук. Ол оннукка эмиэ бэлэм буолуохтаахпыт. Ээ, оннук эбит, албын. Хаччаах баппы, хаччуун бар тумайбыта хэбиэскэй кэмҥэ. Индиечилэр бааллар арба. Оннук киһи элбэх хуруйааччыта. Хаччу мунньуупу, мунньуупу бар тумайбыта диэн. Оннук эмиэ баар. Ону киһи итэҕэлин сүтэрбэккэ эрэ уонна ити араас ньыманы туһанан араас сиргэ ууран диверсификация диэн ыллыбыт даҕаны бааҥҥа бартын угай эбит биир сиргэ аны ким да билбэт бааҥҥа сытар хаччы мөлүйүөн түөрт сүүскэ дылы эрэ страховкалаах 2 мөлүйүөн уктаххына бааныҥ банкрот бардаҕына ду лицензиятын дыллахтарына 2 мөлүйүөҥүн биэрбэттэр мөлүйүөн түөрт сүүһү биэрэллэр Ол иһин ол курдук үллэрэн туһаныы ити диверсификация. Хорҕотун манна, хорҕотун онно, хорҕотун бу маннык валютанан, хорҕотун атын валютанан. Итинник гынан араастаан үллэрэн туһаннахпытына холобура эмиэ киһи били хайыыр эрэх тура хананар. Ол быраас охсууттан экономическай охсууттан эмиэ быыһыахха сөп диэн. Киһи эрэлин сүтэриэ Ээ, албын эбит. Манна туох диэн баар ити пирамидаларга киирэргэ. Хаччыгытын манна угуҥ диэн. Манна киирэҕит да диэн. Киирэр диэн тыл бар буолла даҕаны. Ханна эрэ угуҥ диэн тыл бар буоллаҕына даҕаны ол ата туох эрэ бу схема буолуон сөп диэн финансовай. Киирэниэхтээх. Түргэн хаччы диэн суох. Биһи онно өйдүөхтээхпит сахалар. Түргэн хаччы диэн суох. Киһи хаччыны мунньан, үлэлээн, дьаныһан туран оҥорор. Түргэн хаччыны эккирэппит ити аны туох баар дии. Араас туохтар электронный казинолар. Олох рекламаларын күүстээх. Мен бэйэм көрө-көрөбүн олох хараам халайар диэн. Олох хибилин киир дааны олох биэрэбит бартын диэн. Барыта босхо, барыта хайда оннук буолуоҕай? Төбөбүтүн холбобута хайда оннук буолуоҕай, босхо буолуоҕай? Оннук киирэн баран оонньооннор байбыт киһи суоҕа. Биирдэ кыайыҥ, иккитэ кыайыҥ, үстэ кыайыҥ баҕар. Онтон миэхэ кэлэллэр. Бу иэскэ ыйанныбыт, тоҕо диэтэххэ электроннай казиноҕа оонньоотубут диэн. Банкротстволарга көмөлөһөөн дуо диэн. Оннук кэлэллэр. Билбитим буоллар диэн буолар эмиэ. Аны лудомания диэн ыарыы баар. Оонньоон киирэн бараллар лудоманнар. Олох исистэриттэн баҕаран тураннар хаччаларын уга тураллар, уга тураллар. Аны саха киһитэ били азарттаах олох тыыппалаах киирэ турар, киирэ турар. Тоҕо киһи ону азартыйарый дии? Ол ата бэйэтин олоҕор, күннээҕи олоҕор дьоло суох буолуон сөп. Иһигэр туора дьоло суох, бэйэтин ис кыаҕын толору арыйбатах, туһаны оҥорботох, ол иһин кылгас эмиэ дьолу көрдөөн кыайа охсуон баҕарар, түргэн хаччыны көрдүүр, онно кыайыан баҕарар, манна лотерея атлаһар, хайыыр, ити эмиэ барыта ситимнээх курдук. Атын ол оннук киһи дьэ хайдах кини кэлиэхтээҕий манныкка? Кини хантан Аһаҕастык кэпсэтиэххэ хаччы туһунан. Тыйылан аһаҕастык дьэ. Кэпсэтиэххэ. Хаччыны сахалар туох оҥостуохайын били этэллэр ди еврейдэр итэҕэллэрэ харчы диэн. Кинилэр харчыларын туһунан 500 сыллаахха бу 500 год, 500 год нашей эры ди оччо былыр туораларыгар суруктаах эбит. Талмуттарыгар ду букуйабын олоругар суруктаах эбит эн хаччылаах буоллахына хаччыгын үс гына үллэр диэн эбит былыр былыргыттан. Хорҕотун сиргэ уур, хорҕотун коммерция оҕут, хорҕотун туох бэйэҕэр тут оннук курдук итэҕэллэригэр хаччы кытта баар диэн. Ону биһиэхэ итэҕэлбитигэр оннук биллэн турар суох. Ол эрээри күннээҕи олохпутугар аһаҕастык кэпсэтэр буоллахпытына, ырытыһар буоллахпытына, эн бу кырдьар хааска хаччы мунньаҕын да дии эбиискэ пенсияҕар эбиискэ буолар курдуккун оҕолорго үөрэхтэрэ мунньаҕын да аны билигин оҕо үөрэҕэ барыта төлөбүрдээх буолуоҕа бюджетнай миэстэ кыччаатар кыччаан иһэр ахсаана дии ол иһин оҕоҕун үөрэттэриэххин баҕарар эбит буоллаххына төлөбүрдээх үөрэх буолуон сөп диэн үксүн үчүгэй үөрэхтэргэ киирэр буоллахтарына ол иһин эрдэттэн үөрэх биэрэр буоллахха мунньуу хаччыны мунньан киирэн бараҕын хас сумма буолуон сөбүй ону ааҕаҕын Оннук эми финансовай эти грамотно стиллэрди дьиҥэр финансовай культура диэн баар диибин мин. Финансовай культура киһи. Культурнай киһи рестораҥҥа кэллэҕинэ атаҕын остуолга уурбат дии. Ол курдук эмиэ финансовай культура баар. Киһи финансовай культура киһи тугура гыммат. Лотереяҕа билет атласпат. Финансовай пирамида киирбэт. Мошенниктар эрийдэхтэринэ, суруйдахтарына, туоххара угуйдахтарына өйдүүр тута. А, бу албын. Хаҥатан этэ ууран кэлэр. Долгуйбат даҕаны. Эн тоҕо дьоҥҥо кэпсиэхтигиниини? Кэпсээннэххэ эмиэ хэп буолла. Мөҕүллэ мөҕүллэҕин дьонтон хаҥаралла хаҥараллабыт кэпсээтибит эрэ диэбит. Ото киһи айылҕата диэн бар дии саныыбын. Айылҕата диэн. Мин бэйэм били эйгэбинэн юристпын булла дии. Үлэбин оҥоро-оҥоро сылдьыам этэ булла. Ыал ийэтэбин иинэ. Сылдьыахпын хэм этэ. Ол эрээри хамсатар күүс диэн бар. Оннук гымматахпына табыллыбаппын. Сырдатар үлэ барыан наада дии саныыбын. Мин ким баҕарар үллэстиэн сөп дии саныыбын. Онно киһи айылҕата, мин эрэ манныкпын буотахпына. Дьон барыта эн эмиэ оннуккун, бу тоҕо бу оҥоро олороҕунуй бу? Тоҕо кэпсэтэ олоробутуй? Тоҕо кэпсиигин? Дии, оннук киһи айылҕата үтүөнү оҥорор айылҕалаах. Хас биирдии киһи. Ону билиммэттэр, ону кэччэнэллэр, саптан кэбиһэллэр уонна арыйбаттар. Ата арыйдахтарына өйдөөтөхтөрүнэ дьэ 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 оннук эбит дуу диэн ылар. Ол иһин ханна эрэ олоҕум саам тухары сырдатар үлэнэн дьарыктаныахпын баарым. Бу дьоҥҥо кэпсээн-ипсээн уустарга барыахпын баҕарабын өссө баҕа санаам диэн хоту тиийиэхпин баар. Бу муомаҕа сырыттым арба. Бу быйыл саас. Дьоҥҥо тиийэн кэпсиэхпин-ипсиэхпин, сырдатыахпын баҕарабын. Хаттар эрэ гынан кыратык да буоллар дьон олоҕун тупсарыахпын баҕарабын. Ону ханаабар да астык диэн. Ким эрэ биир да киһи олоҕу уларыйбыт буоллаҕына, ону киэҥ оҕус буоллун диэн бу социальнай ситиминэн, бу онлайн хайыһатыбын. Вот хайдах эрэ. Аны киһи диэн дии, хас биирдии киһи үтүө диибин батта дии, ону өбүлэһэн диэн. Хас биирдии киһи үтүө диэн. Үтүө. Хас биирдии киһи үтүө диэн. Дии. Аны буоллаҕына киһи диэн тыл бу соторутааҕыта кэлэ дьыбыта диэхэ Екатерина күн, доктор күн. Ол Катя кэпсиир дьүөгэм. Киһи диэн күлүүс тыл эбит диир сахаларга. Киһи диэн человек диэн буолбатах диэн. Киһи диэн үтүө киһи диэн эбит тылбааһа. Хороший человек диэн. Киһилиэ, киһилээх киһи. Киһи буол, күн буол. Кии дуу, киһи дуу. Киһитий. Киһи киһитэ. Киһилээх киһи барыта киһи диэн уопсайынан туох эбит. Киһи буол диэн. Киһи киһитэ наһаа үчүгэй тыл дии. Ол иһин киһи буолуу диэн уопсайынан үтүө буолуу диэн эбит. Эн үтүө буолбатах була хайан киһи буолбатаххын киһи аҥара буолуоххун сөп дии. Оннук курдук ол иһин хас биирдии киһи маннык бэйэтин үтүө тугун айылҕатын арыйдаҕына, дьиҥнээх айылҕатын арыйдаҕына дьэ ситэр быһыылаах. Алгыс Уйбааҥҥа сылдьыбытым онно быйыл арба. Онну элбэх. Ону кини этэр эмиэ бүтүҥҥүтүн тутуҥ диир. Эн бу эрэ олорор буолбатаххын диир. Бүтүн, бүтүн буол диир. Эн ол баар буолуоххун сөп. Ийэ кут оччо улахан киэҥ диир. Бэйэбитинэн эрэ хааччахтан, эппитинэн-сииммитинэн хааччахтанамаҥ диэн этэр кини. Оттон Киһи өрүү маннык буолбат олох утаайдар. Биир киһи хайыырбат намырыыр, намтыыр, тоҕо диэн эмиэ иккистээн, бэһистээн да диэхэ ыйытык кэлэр бытта. Бэһистээн да хороҕор ээ чэ барытын маннык хабан баран, маннык гынан барантан олоххун олор диэбит курдук бэйэҥ олоххун диэн холобур да. Инник түгэннэргэ бэйэҥ бу күүһү хантан хайыгын ылаҕын? Күүсчэ. Ото эпитим дьааспакка били ытыыбын диэн. Ытыыбын сытабын онтон туран кэлэбин. Туран кэлэбин оннотон айылҕан иһин бит бэйэтэ тахха турар булаадьы. Ити ис сүр диэн буолуон сөп дии, сүрдээх киһи диэн этиллэр дии, сүрдээх. Ону ол баар айылҕата бэриллибит буолуон сөп буолуо дуу. Уонна мин көрөр булаам дии. Үтүөнү оҥордоххо, дьоҥҥо тугу эрэ дьайдахха, көмөлөстөххө, үллэһиннэххэ, хайдах дьайарын, ону көрөммүн астынабын ээ. Ол баар миэхэ хаамай. Астынабын уонна ол хамсатар дии саныыбын. Аһылык курдук миэхэ. Дьоҥҥо үтүөнү оҥоруу диэ. Үтүөнү оҥоруу. Үтүөнү анаан минэн үтүөнү оҥоробун эрэ диэн буолбатах. Хайдах эрэ бэйэтэ кэлэр. Бэйэтэ кэлэр махтанымыхтарын да сөп. Эн бэйэн билэр булаан дии. Шахмат курдук дии, кэсээччибин дии. Шахмакка эн хөпкө хаамыаххын сөп. Хөпкө хааман, онтон анараа киһи сыһа хаамыан сөп. Бэйэтин быһаарыныыта буллаа дии. Сыһа хаамар киини хайыаххыный? Эһэтгэ хаама. Харчы диэн эйиэхэ тугуй? Харчы диэ. Харчы диэн миэхэ харчы элбэх дии саныыбын сөп. Аан дойдуга элбэх дии саныыбын. Олох харчы аҕыйах, миэхэ тиийбэт иннин суох. Харчы миэхэ элбэх. Уонна буоллаҕына харчы элбэх уонна харчы эргиир дии саныыбын. Ылсыы бэрсии диэн. Бэрсэн иһиэхтээхин. Хороҕор төлүүрбэр, үксүн төлүүрбэр дии, үөрэ-үөрэ төлүүбүнэ. Үөрэ-үөрэ маннык харчыбын бэссэбин дии саныыбын. Ону миигинэн киирэн барар дии саныыбын. Маннык эргиир курдук була. Мин миигин хаарыйар, онто ийэҕэ кэллэ, онто ийинэн барда, онто оннук кэллэ, маннык баран иһэр. Ону үөрэ-үөрэ төлүүбүн. Ону мин билэр туохтаахпын, урбаанньыт кыыстаахпын, этэркээн кыыс. Ону гардеробка сонун ыйыыр кыыска эмиэ төлүүр. Холобур. Оннук курдук били бэрсэрбитин кэччэйимиэххэ диэн саныыбын. Ол эрээри онно эмиэ ыһыы-тоҕуу буолбакка, бэрсии диэн эмиэ туспа, эмиэ бэйэтэ туохтаах, уратылаах. Аны били хаччыгын сааһылыыр буоллаххына, бюджеккын оҥосторгор бу аска бачча барда, үөрэххэ бачча барда диэн баран үтүөнү оҥорууга диэн нууччалыы эттэххэ благотворительность диэн миэхэ эмиэ баар онно. Ону благотворительностьтэн хайаан да тиийэҥҥин церковка олорор дьиэ тоһоҕо дьоҥҥо биэрии диэн буолбатах хас биирдии киһиэхэ араас. Холобура дии мин чугас дьоммор кытта көмөлөһөрбүн, төрөөбүт күҥҥэ кытта барарбын, ити эмиэ благотворительность курдук аал. Чугас дьоҥҥо тугу эрэ көмөлөстөххө дуу, атын да дьоҥҥо тугу эрэ хаайтахха эмиэ благотворительность статьянан киирэр миэхэ холобур. Туох бар көмө барда. Туттун туохха биэрээччигин ду ичи холобур ол социальнай балаһыанньаларынан намыһах диэххэ дьэ хахалыы да бу дьоммут эмиэ элбэхтэр дьэ уулуссаҕа олорор дьон баар буолар батта холобур ким дьэ бэйэни көрдүү олорор баар буолар хороо ким эрэ баянын олорор буолар хороо ким эрэ олох инник биэрээччигин да Баянныр киһиэхэ биэрэбин. Баянныр киһиэхэ биэрэбин уонна Онтон мэни көрдүү турар бу чэ баҕар иһэригэр да көрдүү турар киһи эмиэ үгэс үгүс буоллаҕа дии инникке холобур. Үксүн биэрбэппин. Дьон били иһэргэ ылар диэн мин хайыыбын уонна үлэлиэххэ сөп дии. Инник гынан биэрэн истэхпинэ хайдах буолуон сөбүй дии. Ол эрээри куруутун биэрбэппин диэбэппин, эмискэччи ханна эрэ искэр туора маннык кэллэҕинэ биэр диэн кэллэҕинэ биэрэбин. Биэриэхпин баҕардахпына. Хороҕор туох куталлар дии бензин куталлар хаатар тугу гыналлар дии ылсыы бэрсии буолуохтаах хаатар кыра да буоллун хаатар аан арыйан биэрээччилэр бааллар оннук эмиэ баар онну биэриэххэ сөп холобура дии онтон туу да гыммакка олорор бу маннык көрдүүр буоллахтарына эмискэччи туора кэллэҕинэ биэр диэтэҕинэ биэрэбин испэр Бу иһиллэнэн көрөммүн бэйэҥ бэйэҕин туруккуттан дьэ турукпуттан көрөммүн биир этиини истибитим биһи эмиэ холобур хороҕор иннэ дьаһаныбыттым мынык холобур ичи оннук киһиэхэ тэн билэр буолла билин бу ичи хаччынылыаҕа уонна баран маһыҥа баран иһэр ылар диэн ону холобур эн кэлэҕин аны маннык чин этиини истибитим эн биэр диир Эп эн тугуҥ баары киһи эн көмөлөһөҥҥүн диэттиҥ дии үөрэ-көтө киниэхэ биэрдэҕин дии. Онтон кини ол хаччыны ылан баран туу гынара бэйэтин эппиэтинэһэ. Эйиэнэ буолбатах. Ону эн эмиэ биһи бобор туохпут суох диэн эмиэ интэриэһинэй бэйэтэ этии истибитим. Холобур да, ону ма холобур ты интэриэһинэй эбит дии санаабытым. Биһи холобур инник диэхинэ эбит Оттон син биир хуох гынар буолла кини. Маҕата мин куһаҕаны гынарыгар биэрэбин дуо диэн. Онон оннук буолбатах курдук этэн таһаардаҕа дьыл этиигэ да холобур эн биэрэрин биэрэҕин, онтон кини ол хаччыны туу гынара ол таҥаратыгар бэйэтин туга. Бэйэтин быһаарыныыта бэйэтин эппиэтэ. Бэйэтин эппиэтинэһэ. Оннук оннук. Мин эмиэ улаханнык атын дьон олоҕун эппиэтинэһин ылбат буолаам диэн. Кыттыһыы курдук, орооһу курдук буолан таххар. Эн биэриэххин баҕарар буоллахха оттон бэристиҥ. Анараа киһи бэйэтэ хата дьаһанара бэйэтин дьыалата буоллаа дии. Оттон иһэр аһыыр киһи оттон биллэн турар хайыра. Тэ кэнники ото бу бэйэ социальнай ситимин көрдөххөттөн сүүрүү-көтүү көссүһүгүт элбэх хонуҥ эмиэ буолна эбит араас туохтарга сылдьаҕыт түмсүүлэри оҥортуугут дьэ айан боҕотун айанныгын чэ көрдөхпүнэ уоннаттан ити сүүрүү-көтүү элбэх киһини кытта алтыһыы ити хантан кэлэрий инникке эн маннык эмиэ ирдэбиллээххин дуу бу ис сүрэххиттэн эйигин хамната хороҕор чуумпу дьоннор бааллар дьэ ну бэйэлэрэ Холобур, бэйэлэрэ сылдьан оҥороллор. Холобур, оттон бу кимнээх эрэ элбэх буолан түмсээһин, мустаһан ичин баһаастами кырды кырдатаҕын бэйэҥ өттүгүт. Бэйэн өттүттэн дии. Ото киһи киһилээх булуохтаах диэн хим биир. Киһи киһилээх ону дьон майгынаар дьон бэйэ-бэйэлэрэ талаһаллар, тардыһаллар. Ол оннук бэйэтэ үөскээн хаалар. Анаан минээн ким да көрдөөбөт. Оннуттан сүүрэ-көтө хамсыыртахха киһи били ньэҥирэ дии энергетика диэххэ нучалыта. Ньэҥирэ маннык атын буолар быһылаах. Онтон уоскуйан сыттахха, эмиэ оннук кэмнэрим бааллар бээ буолла. Оннук кэмнэр таһаарбаппын, көрдөрбөппүн, ким да билбэт. Оннук ол иһин көрдөххө сүүрүү көтүү курдук үксүн. Оттон дьиҥэр баҕар чуумпураан, аргайдык улугураан олорор кэмим өссө элбэх буолуон сөп. Билигин аныгы олоххо оннук киһи элбэҕи туу көрөр. Көрдөрбүтүн эрэ көрөр була, ону ханыгын. Туох бар дии, кэпсээбитим да ухтайыга. Били Помпея. Последний день Помпея диэн бар дии картина олох. Помпея диэн вулкан эстэ турар. Киһи бөҕөтө эрэйдэнэн өлөн эрэр дии барта лава, олох түһэн эрэр трагедия картина. Улахан да улахан. Ол картинаны ыланнар хабан көспүттэрсе, хабан бараннар биирдиилээн дьону көрдөрбүттэр. Бу киһини көрдөрбүттэр, бу герой, бу көрөйү көрдөрбүттэр, ону дьоҥҥо көрдөрбүттэр. Бу тугу тугу көрөҕүн үйэн диэбиттэр. Ону ой бырааһынньык бара турар буолаа, фестиваль быһылаах, туора бырааһынньык быһылаах диэбиттэр. Ону баара биирдиилээн көрдөхтөрө дии бу биир киһи, биир герой маннык курдук маннык дьиҥинэн булана трагедия бара турар. Иэдээн алдьархай бара турар. Ону биирдиилээн көрдөххө бырааһынньык курдук көстөр. Ол курдук биһи эмиэ көрбөппүт социальнай ситимҥэ биирдиилээн дьон өрөгөйдүүр кэмин көрөбүт, бырааһынньыкпытын көрдүбүт, алтыһыыны көрбүккүнэн, сүүрүбүн-көтүүбүн көрбүккүн, дьиэбэр чуумпураан, тыгын дархаммын ааҕа сытарбын көрбөтөххүн. Оннук курдук өсөөн хаалар дии. Дьиҥэр, онтон оннук чахчы баар миэхэ. Элбэх киһини кытта көрсөҕүн, билсэҕин. Киһи хамсанан-имсэнэн киирэн бардаҕына, тугу эрэ дьоҥҥо биэрэн киирэн бардаҕына, алтыһар да дьоҥҥо элбиир, ыҥырар да дьонуҥ элбиир, эйиэхэ сыстар да дьонуҥ элбиир, чэ барыта маннык бу сүүрээҥҥэ киирэн хаала. Тоһороҕор намтаан сытан саха киһитэ буоларын быһыытынан син биир чуумпуга киһи талаһар, уоскуйан сытар кинигэлээх уу чуумпуга чэйи кытта. Дии. Ол курдук кэмнэр эмиэ бааллар. Те уонна бу хаччы өттүгэр бэйэҥ хаамы ула хаччы өттүгэр улахан туох ыаллааххын? Харчы өттүгэр мин бэйэбиттэн ыйыта сылдьыбытым сөп. Тоҕо мин бу хамсанабыный, бу туохха үлэлии сатыыбыный? Биллэн турар, бу аҥардас базовай эрэ ирдэбил буолбакка, улахан сыалым-соругум диэн. Мин айа тута кэлбитим бу олоххо. Бу айар тутар олохпор кыах баар буоллун диэн, бириэмэ баар буоллун диэн мин бу үлэлиибин. Үлэлиибин, харчы өлөрөбүн күннээҕинэн дии. Холобура, кинигэ таһаартарыахпын баҕарабын. Кинигэ суруйа сылдьабын билигин дии. Баран төрүт тыл өттүн үөрэтэммин араас республикалары кэрийиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, Россия иһинэн. Россия таһынан эмиэ тыл, төрүт тылы хайдах харыстыылларын эмиэ ырытыахпын, көрүөхпүн баҕарабын илэ харахпынан. Дьону кытта опыт атастаһыахпын баҕарабын. Биһи республикабытын маннык, биһи тылбытын маннык харыстыы сылдьабыт. Эһиэхэ хайдаҕый диэн. Ол оннук курдук экспедиция курдугунан барыахпын баҕарабын. Опсайан төрүт тыл төрүт тыл хайда хайдарын эмиэ наһаа интириэһиргиибин тиби биир хайысхам. Ону таһынан бэйэм өссө улахан баҕарарым диэн оскуолаланыахпын баҕарабын сөп. Туох оскуолата? Быраап уонна финансовай эйгэ. Быраап уонна финансовай эйгэҕэ сырдатар үлэни ыытар оскуола диэн. Школа финансовой и правовой грамотности диэн. Оннук курдук оскуоланыахпын баара. Бастаан ханыыр этим, хотя хайдах ону арыйыахпыный диэн табыллыа суоҕа дии саныыбын. Онтон Арсен Томскай көрдүм. Арсен Томскай билигин тугу хайыы сылдьар дии, университет оҥорор сылдьар дии. Университет оҥоробун диэбит. Ханаҕа ханаммыт табыллыа дии. Кини бу биһи кэминээҕи киһи диэххэ сөп буолла. Биһи көлүөнэбитигэр чугас саастаах киһи. Ол иһин хаха киһитэ, бу биһиттэн туох туоратыта суох. Тоҕо кини ханаммытый, тоҕо биһи табыллыаҕай? Ол курдук көҕүйсэммин наһаа маладьыас дии саныыбын. Холобура дии, кииттэн холобурдатаммын, көҕүйсэммин эмиэ оннук курдук онлайн, онлайн да буолбатар, дьиҥнээх да буоллун, хадер оскуола оннук оҥоруохпун баҕарабын. Дьоҥҥо сахалыы да буоллун, нууччалыы да буоллун тарҕатар, сырдатар үлэни оҥороор ити бэйэм эйгэбэр. Ол оннук улахан сыаллардаахпын. Ол иһин ол миигин хамсатар. Массыына ылыахпын баҕарбаппын. Улахан туора материальнай өттүгэр улаханнык охтубаппын. Ол ааһан иһэн киһи хайыан сөп диэн ситиһиэн сөп. Күннээҕинэн булаа дии. Онтон улахан сыал баар буоллаҕына киһи ордук хайдах эрэ көтөҕүллэн үлэлиир. Бу билин көрө олорор дьоммутугар бэйэҥ туох диэн сүбэлиэҥ этэй дьэ ити өттүтүгэр эмиэ. Көрө олорор дьоммутугар дии харчы өттүтүгэр бу биһи харчы өттүнэн кэпсэттибит үксүн дии бу аныгы олох атыннык көстүбүт дии ааспыкка олох төрүт тыл туһунан кэпсэппиппит дии юриспруденция туһунан билигин олох атын ис тас эйгэ курдук этэ хайдах эрэ харчы диэн осанан биһи олохпут биир өрүтэ буолла биир өрүтэ уонна аһаҕастык ылынан бу теманы толкуйдаан көрүөххэйиҥ биһи уонна саха дьоно биһиги хайаан даҕаны кыахтаах буолуохтаахпыт диэн улаханнык баай да буолбатар кыахтаах буолуохтаахпыт тоҕо диэтэххэ биһи олорор условиябыт олус тыйыс таҥаспыт саппыт массыынабыт туохпут барыта бу хаччыны кытта ыкса ситимнээх ол иһин хаччы туһунан толкуйдаан бэйэбитигэр испит турукпутугар туох мэһэйдэр баалларын толкуйдаан сааһыланан. Оны хаамай саамай сүрүнүн харчыны ааҕыыттан саҕаланар. Хас харчылаахпыный, хас ороскуоттаахпыный, хас дохуоттаахпыный биир ый ааһан көрүҥ дьээбэҕэ. Дии, киһи ол кэнниттэн толкуйдуур. Ханна барарый хаччы. Онтон дьэ толкуйдаан, онно бэйэҕин дьэ хайда эрэ дьэ дьэ олоххун илиигэр ылбыт курдук буолаан онно. Оны хайдах эрэ эрэх тура ханаа үөскүүр. Баҕар кимиэхэ эрэ куттал кэлин сөп, бастаан. Ол эрээри барыта быһаарыллар диэн толкуйдаатахха, барыта табыллар диэн толкуйдаатахха наһаа үчүгэй буолуо диэн. Аспыт ырыга ыйыппытым да, дьол диэн тугуй диэн. Ыйыппытым баһылааҕа. Ыйыппытым тохчун хорйдааппын дьэ ана. Билигин тохчон хорйдуун. Уларыйбытым булуо. Уларыйбытым булуо да. Уларыйбытым булуо да. Дьол диэн ис турук буолуо дии ханым. Ис туруккар эйиэхэ уоскулаҥ барыта бу миэнэ уонна барытын ылынан бар буоллаххына хайда эрэ наһаа үчүгэй дьол туруга дии саныыбын. Ылыныы. Ылыныы буолуо аха. Ылыныы чахчы бу олох бу барыта миэнэ диэн. Хайдах баарына. Бу түгэҥҥэ баар буолуо диэн. Бу билигин мин дьоллоохпун. Наһаа үчүгэй. Чэ, Андара, кэлэн ыдьыттаабыккар эйиэхэ улахан махтал. Өрүү хайа баҕар да хайысхаҕа киирдэххэ эйигин кытта кэпсэтэргэ интэриэһинэй. Оннуттан бу билигин даҕаны өйдөөн олоробун, ситэ олох боруоста өссө элбэҕи кэпсэтиэхпитин сөп. Өссө элбэҕи кэпсэтиэхпитин сөп даҕаны дии саныыбын. Онуттан аныгыскы биэриилэргэ эмиэ ханнык эрэ түгэҥҥэ ол баҕар оскуолаҕын арыйдаххына дуу, туох улахан чэ хамнааттаҕына бу оҥордубут диэн хата бу көрө сылдьаргын наһаа үчүгэй буолуо дии. Бастаан бу биэриитэ, онтон ити биэриигэ маннык олорор эбиппин диэн кэнники көрөргө да интэриэһинэй буолар. Кэтээн көрөргө. Кэтээн көрөргө. Онтон хас эрэ сылынан атын биэрии таҕыстаҕына бу таһымын, бэйэҥ таһымыҥ, толкуйуҥ, санааҥ, хаччы ситиһииҥ, бу бэйэҕин толорунааһыныҥ барытыттан бэйэҥ бэйэҕин көрөҥҥүн буоллаҕыбат да мин саныахпар өссө инники олох куйаарга дылы бара турарым буолуо дии саныыбын. Онно эйиэхэ эн үлэҕэр эмиэ ситиһиилэри баҕарабын. Онтон социальнай ситимҥэр баарбын, өлүү кэтии көрө истэ сылдьабын. Махтанабын эбээт. Наһаа үчүгэй биэрилдэ. Махтал. Махтал. Уонна дьоммут сэргэбит бу биһандаары биһи харчы тула кырдьык хас биирдии киһини тыытар эйгэ дии саныыбын. Оннуттан бу биэриини көрөҥҥүт, баҕар кырдьык токкуйданаҥҥыт, иннин дьикки бэйэҕитин сайыннараҥҥыт, туох эрэ эмиэ ситиһиилэргэ тиийиэххит диэн оннуттан комментарийдарга эмиэ санааҕытын үллэстиҥ. Хандаара биһи ааҕыахпыт, хандаараттан барыны бары истибит киһи, олох куттама баҕалаах, туох баар баҕар кирдик бэйэҕит туох эрэ туспа көрүүлэрдээх буолуоххутун сөп буоллааччы. Хаччы өттүгэр буллун, баай-талым олохтонуу өттүгэр буллун, онон баһаалыста киирэҥит комментарийдарга хасса суох суруйуҥ, лайк тураргытын олох умнумаҥ. Уонна YouTube бытаарбыт диэн бары билэбит, бары өйдүүбүт, телевизорынан көстүбэт курдук быһыылаах, ол гынан баран төлөпүөҥҥэ киниттэн үчүгэйдик көстөр. Уонна биһиги бу эһиэхэ тугу эрэ туһалааҕы гынабыт диэммит, туох да буоллун үлэлиэхпит дьаһаныбын. Дьоммут сэргэбитин биир тарҕата туруохпут, бу биһиги инники күөҥҥэ сылдьар ыччаттарбытын, бу эдэр ыччаттар буоллаҕа дии, эдэр ыччат билигин токкуйа санаата, өйө санаата барыта киэҥ, онон онтон мин саныахпар бу хас биирдии биэриибит, хас биирдии саха дьонугар туһалаах буолуо дии саныыбын. Уонна бу бүгүҥҥү локациятын уларыстыбыт фотодом студияҕа биһи улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Наһаа үчүгэй студиялаахтар, манна кэлэҥҥит бэйэҕит хаатыска дьиэ кэргэнинэн кэлэҥҥит түһүөххүтүн сөп. Описаниеҕа туох баар данныйдарын бука барытын эмиэ таһаарыахпыт диэн бука диэн эрэнэрдиибит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы. Махтал!